རྡོ་རྗེ་འཆང་ཆེན་ཏེ་ལོ་ནཱ་རོ་དང་མར་པ་མི་ལ། ཆེ་ཆེ་སྒམ་པོ་པ། དུས་གསུམ་ཤེས་བྱ་ཀུན་མཁྱེན་ཀརྨ་པ། ཆེ་ཆེ་ཆོས་ཀྱི་རྗེ་འཕགས་མཛད་རྣམས་དང་། སྙན་དང་སྒྲ་མི་སྙན་གྱི་དང་། རིན་པོ་ཆེའི་རི་བོ་དཔག་བསམ་གྱི་ཤིང་། འདོད་ཆེན་པ་མ་རྨོས་པ་ཡི་ལོ་ཏོག་འཁོར་ལོ་རིན་པོ་ཆེ། ནོར་བུ་རིན་པོ་ཆེ། བཙུན་མོ་རིན་པོ་ཆེ། ས་ གཞི་ཕན་ཆད། ད་དེ་ནི་མ་ཟེར་གྱི་ཐ་རྒན། ད་དང་པོ་དེ་ངས་ཡང་ཐ་རྒན་མ་ཟེར་ཏེ་འདི་མི་འདུག་We will start this morning by reading the Jewel Ornament of Liberation. འདོད་པས་ལོག་པར་གཡེམ་པ་ལ་དབྱེ་ན་གསུམ་སྟེ། རིགས་ཀྱིས་བསྲུང་བ་དང་། བདག་པོས་བསྲུང་བ་དང་། ཆོས་ཀྱིས་བསྲུང་བ་སྟེ། དང་པོ་ནི། མ་དང་སྲིང་མོ་ལ་སོགས་པ་ལ་ལོག་པར་སྤྱད་པ། གཉིས་པ་ནི། ཁྱོའམ་རྒྱལ་པོ་ལ་སོགས་པ་ལ་བདག་ཏུ་བྱས་པའི་བུད་མེད་ལ་ལོག་པར་སྤྱད་པ། གསུམ་པ་ལྔ་སྟེ། རང་གི་ཆུང་མ་ཡིན། ཡན་ལག་མ་ཡིན་པ་དང་། ཡུལ་མ་ཡིན་པ་དང་། དུས་མ་ཡིན་པ་དང་། ཚོགས་མ་ཡིན་པ་དང་། རིགས་པ་མ་ཡིན་པར་སྤྱད་པ། དེ་ལ་དང་པོ་ནི། ཡན་ལག་མ་ཡིན་པ་ནི། ཁ་དང་བཤང་ལམ་དུ་སྤྱད་པའོ། ཡུལ་མ་ཡིན་པ་ནི། བླ་མའི་ཉེ་འཁོར། གཙུག་ལག་ཁང་། མཆོད་རྟེན་གྱི་དྲུང་། མང་པོ་འདུས་པའི་སར་སྤྱད་པ། དུས་མ་ཡིན་པ་ནི། གསོ་སྦྱོང་ལ་གནས་པའི་དུས་སུ། འབྲུ་མང་བ། ནོ་ཞོ་འཐུང་བ། གནང་བ་ཡོད་པའི་དུས་སུ་སྤྱད་པ། ཚོད་མ་ཡིན་པ་ནི། གྲང་སྔར་ལས་ལྷག་པར་སྤྱད་པ། རིགས་པ་མ་ཡིན་པར་སྡིག་ཅིང་སྤྱད་པའོ། ཡང་ན་ཕོའམ་མ་ནིང་ཁ་དང་བཤང་ལམ་དུ་སྤྱད་པའོ། དེའི་འབྲས་བུ་ནི་གསུམ་ལས། རྣམ་པར་སྨིན་པའི་འབྲས་བུ་ནི་ཡི་དྭགས་སུ་སྐྱེ་བ་ཡིན། རྒྱུ་མཐུན་པའི་འབྲས་བུ་ནི་མིར་སྐྱེས་ན་དགྲ་སྡང་བ་ཅན་གྱི་ཆུང་མར་འགྱུར་རོ། དབང་གི་འབྲས་བུ་ནི་ཡུལ་ས་རྡུལ་ཤས་ཆེ་བར་སྐྱེ་བར་འགྱུར། ཁྱད་པར་ནི་འདོད་ལོག་གི་ནང་ནས་ཀྱང་མ་ཡང་ཡིན་ལ་དགྲ་བཅོམ་མ་ཡང་ཡིན་པ་དེ་ལ་ལོག་པར་སྤྱོད་པ་སྡིག་ཆེ་བ། རྫུན་དུ་སྨྲ་བ་ལ་དབྱེ་ན་གསུམ་སྟེ། ཕམ་པའི་རྫུན་དང་རྫུན་ཆེན་པོ་དང་རྫུན་ཕྲ་མོའོ། དེ་ལ་དང་པོ་ནི་མི་ཆོས་བླ་མའི་རྫུན་སྨྲ་བའོ། གཉིས་པ་ནི་བདག་དང་གཞན་ལ་ཕན་གནོད་ཡོད་པའི་རྫུན་སྨྲ་བའོ། གསུམ་པ་ནི་ཕན་གནོད་མེད་པའི་རྫུན་སྨྲ་བའོ། དེའི་འབྲས་བུ་ལ་གསུམ་ལས། རྣམ་པར་སྨིན་པའི་འབྲས་བུ་ནི་དུད་འགྲོར་སྐྱེ་བར་འགྱུར། རྒྱུ་མཐུན་གྱི་འབྲས་བུ་ནི་གལ་ཏེ་མིར་སྐྱེས་ན་ཡང་སྐུར་བ་འདེབས་པ་མང་བར་འགྱུར། དབང་གི་འབྲས་བུ་ནི་ཁ་དྲི་མི་ཞིམ་པར་སྐྱེ་བར་འགྱུར། ཁྱད་པར་ནི་རྫུན་གྱི་ནང་ནས་དེ་བཞིན་གཤེགས་པ་ལ་སྐུར་བ་བཏབ། བླ་མ་ལ་ཡང་རྫུན་ཚིག་སྨྲས་ན་ཉེས་པ་རྣམས་ཀྱི་ནང་ནས་དེ་ཆེའོ། ཕྲ་མ་ལ་དབྱེ་ན་གསུམ། ད་དེ་ཆུ། Sexual misconduct, the classification of sexual misconduct. There are three types of sexual misconduct: protected by the family, protected by the owner, and protected by the Dharma. The first one means sexual misconduct with one's mother, sister, and so forth. The second one means sexual misconduct with someone owned by a husband or king, and so forth. The third one has five subcategories, even one's own wife. Sexual misconduct refers to improper parts of the body, improper place, improper time, improper number, and improper behavior. Improper parts of the body are the mouth and anus. Improper places are close to the spiritual master, monastery, or stupa, or in a gathering of people. Improper times are during a special retreat, when pregnant, while nursing a child, or when there is light. An improper number of times is more than five times. Improper behavior refers to beating or having intercourse with a male or hermaphrodite in the mouth or anus. The three results of sexual misconduct. The result of maturation of the act means the actor will be born as a hungry ghost. The causally compatible result means that even if the actor is born in the human realm, he will become his enemy's spouse. General result of the force, or the dominant result, means the actor will be born in a place with more dust than normal. The distinctive act of sexual misconduct is having intercourse with one's mother, who is also an arhat, which is very heavy negative karma. Lying. The classification of lying. There are three types of lying: lies that are defeats, big lies, and small lies. The first one means to lie about having one of the highest human qualities. The second one means to tell a lie that makes a difference between harm and benefit for oneself and other. The third one refers to a lie with no benefit or harm. The three results of lying. The result of maturation, the fully ripened result means that the actor will be born in the animal realm. The causally compatible result means that even if the actor is born in the human realm, he will be slandered. The dominant result means that the actor will be born with bad breath. The distinctive act of lying. Slandering the thus gone one, the Tathagata, and lying to the spiritual master are very heavy negative karma. ཕྲ་མར་དབྱེ་ནས་གསུམ་སྟེ། བཙན་ཕྲ་དང་གཞོགས་ཕྲ་དང་ལྐོག་ཕྲའོ། དེ་ལ་དང་པོ་ནི། མཛའ་བོ་ཉིད་དངོས་རང་དུ་ཕྲལ་བ། གཉིས་པ་ནི། གཞོགས་སློང་བྱས་ནས་མཛའ་བོ་དང་ཕྲལ་བའོ། གསུམ་པ་ནི། ལྐོག་ཏུ་དབྱེན་བྱས་ཏེ་ཕྲལ་བའོ། དེའི་འབྲས་བུ་ལ་གསུམ། རྣམ་པར་སྨིན་པའི་འབྲས་བུ་ནི་དམྱལ་བར་སྐྱེ་བར་འགྱུར། རྒྱུ་མཐུན་གྱི་འབྲས་བུ་ནི། གལ་ཏེ་མིར་སྐྱེས་ན་ཡང་མཛའ་བོ་དང་འབྲལ་བར་འགྱུར། དབང་གི་འབྲས་བུ་ནི། ཡུལ་མཐོ་དམའ་ཅན་གྱི་སར་སྐྱེ་བར་འགྱུར། ཁྱད་པར་ནི་ཕྲ་མའི་ནང་ནས་འཕགས་པའི་དགེ་འདུན་ལ་མི་སྙན་པར་བརྗོད་པ་སྡིག་ཆེའོ། ཚིག་རྩུབ་ལ་དབྱེ་ན་གསུམ་སྟེ། ངོར་རྩུབ་པ་དང་ཤོར་ཏེ་རྩུབ་པ་དང་བརྒྱུད་དེ་རྩུབ་པའོ། དེ་ལ་དང་པོ་ནི། ཕ་རོལ་པོ་ལ་དངོས་སུ་ངན་མཚང་སྣ་ཚོགས་སྨྲ་བ། གཉིས་པ་ནི། ཡ་མ་བརླའམ་ཀྱལ་ཀ་དང་བསྲེས་ནས་ཕ་རོལ་པོ་ལ་ཚིག་ངན་སྣ་ཚོགས་སྨྲ་བའོ། གསུམ་པ་ནི། ཁོ་ཡི་མཛའ་བོ་ལ་སོགས་པའི་དྲུང་དུ་ངན་མཚང་སྣ་ཚོགས་སྨྲ་བའོ། དེའི་འབྲས་བུ་ལ་གསུམ་ལས། རྣམ་པར་སྨིན་པའི་འབྲས་བུ་ནི་དམྱལ་བར་སྐྱེ་བར་འགྱུར་རོ། རྒྱུ་མཐུན་གྱི་འབྲས་བུ་ནི། གལ་ཏེ་མིར་སྐྱེས་ན་ཡིད་དུ་མི་འོང་བའི་སྒྲ་སྣ་ཚོགས་ཐོས་པར་འགྱུར་རོ། དབང་གི་འབྲས་བུ་ནི་ཡུལ་ཚ་ཁོ་ཅན་དང་ཡུལ་སྐམ་ས་ཅན་དང་སྡིག་བྱེད་ཅན་གྱི་སར་སྐྱེ་བར་འགྱུར་རོ། ཁྱད་པར་ནི། ཚིག་རྩུབ་ཀྱི་ནང་ནས་ཕ་མའམ་འཕགས་པ་རྣམས་ལ་གནོད་པའི་ཚིག་སྨྲ་བ་སྡིག་ཆེའོ། ངག་འཁྱལ་བ་ལ་དབྱེ་ན་གསུམ་སྟེ། ལོག་པའི་ངག་འཁྱལ་དང་འཇིག་རྟེན་པའི་ངག་འཁྱལ་བདེན་པའི་ངག་འཁྱལ་ལོ། དེ་ལ་དང་པོ་ནི། མུ་སྟེགས་པའི་བཟླས་བརྗོད་དང་ཁ་ཏོན་ལ་སོགས་པའོ། གཉིས་པ་ནི། བྲེ་མོའི་གཏམ་ལ་སོགས་པའོ། གསུམ་པ་ནི། མ་གུས་པ་དང་སྣོད་མ་ཡིན་པ་ལ་ཆོས་བཤད་པའོ། དེའི་འབྲས་བུ་ཡང་གསུམ་ལས། རྣམ་པར་སྨིན་པའི་འབྲས་བུ་ནི་དུད་འགྲོར་སྐྱེ་བར་འགྱུར་རོ། རྒྱུ་མཐུན་གྱི་འབྲས་བུ་ནི། གལ་ཏེ་མིར་སྐྱེས་ན་ཡང་དེ་ཉིད་ཀྱི་ཚིག་མི་བཙུན་པར་འགྱུར་རོ། དབང་གི་འབྲས་བུ་ནི། དུས་དབྱར་དགུན་ལོག་པ་ཅན་དུ་སྐྱེ་བར་འགྱུར་རོ། ཁྱད་པར་ནི། ངག་འཁྱལ་གྱི་ནང་ནས་ཆོས་འདོད་པ་རྣམས་རྣམ་པར་གཡེང་བར་བྱེད་པ་སྡིག་ཆེའོ། བརྣབ་སེམས་ལ་དབྱེ་ན་གསུམ་སྟེ། བདག་གི་ལ་བརྣབ་སེམས་པ་དང་གཞན་གྱི་ལ་བརྣབ་སེམས་པ་དང་གཉིས་ཀ་མ་ཡིན་པ་ལ་བརྣབ་སེམས་པའོ། དེ་ལ་དང་པོ་ནི། བདག་ཉིད་ཀྱི་ཆོ་རིགས་དང་བཟོ་དཔྱད་དང་ཡོན་ཏན་དང་ནོར་རྫས་ལ་ཞེན་ཅིང་ཆགས་པ། བདག་ལྟ་བུ་མེད་སྙམ་དུ་སེམས་པའོ། གཉིས་པ་ནི། ཕ་རོལ་པོའི་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ལ་ཆགས་པ་དེ་དག་འདི་བདག་གི་ཡིན་ན་ཅི་མ་རུང་སྙམ་དུ་སེམས་པའོ། གསུམ་པ་ནི། ས་འོག་གི་ནོར་ལ་སོགས་པ་བདག་དང་གཞན་གྱི་དབང་བྱར་མེད་པ་ལ་ཆགས་པ་སྟེ། བདག་དབང་ན་ཅི་མ་རུང་སྙམ་དུ་སེམས་པའོ། དེའི་འབྲས་བུ་ལ་གསུམ་ལས། རྣམ་པར་སྨིན་པའི་འབྲས་བུ་ནི་ཡི་དྭགས་སུ་སྐྱེ་བར་འགྱུར། རྒྱུ་མཐུན་གྱི་འབྲས་བུ་ནི། གལ་ཏེ་མིར་སྐྱེས་ན་ཡང་འདོད་ཆགས་ཤས་ཆེ་བར་འགྱུར་རོ། དབང་གི་འབྲས་བུ་ནི། ཡུལ་འབྲུ་ངན་པའི་སར་སྐྱེ་བར་འགྱུར་རོ། ཁྱད་པར་ནི། བརྣབ་སེམས་ཀྱི་ནང་ནས་ཀྱང་ཡང་དག་པར་སྤོང་བ་རྣམས་ཀྱི་རྙེད་པ་འཕྲོག་པར་འདོད་པའི་སེམས་ཀྱི་སྡིག་ཆེའོ། གནོད་སེམས་ལ་དབྱེ་ན་གསུམ་སྟེ། ཞེ་སྡང་གི་ཆ་ལས་གྱུར་པའི་གནོད་སེམས་དང་། ཕྲག་དོག་གི་ཆ་ལས་བྱུང་བའི་གནོད་སེམས་དང་། འཁོན་འཛིན་གྱི་ཆ་ལས་བྱུང་བའི་གནོད་སེམས་སོ། དེ་ལ་དང་པོ་ནི། གཡུལ་ངོ་ལྟ་བུར་ཕ་རོལ་པོ་ལ་ཞེ་སྡང་སྐྱེས་ནས་གསོད་པར་སེམས་པའོ། གཉིས་པ་ནི། འགྲན་ཟླ་ལྟ་བུ་གོང་དུ་ཤོར་གྱིས་དོགས་པའི་བསམ་པས་གསོད་པ་ལ་སོགས་པ་སེམས་པའོ། གསུམ་པ་ནི། སྔར་བདག་ལ་གནོད་པ་བྱས་པ་ལྟ་བུ་ལ་འདུས་པར་བཟུང་ནས་བསད་པ་ལ་སོགས་པ་ལ་སེམས་པའོ། དེ་ལྟ་བུ་ལ། དེའི་འབྲས་བུ་ལ་གསུམ། རྣམ་པར་སྨིན་པའི་འབྲས་བུ་ནི་དམྱལ་བར་སྐྱེ་བར་འགྱུར། རྒྱུ་མཐུན་གྱི་འབྲས་བུ་ནི། གལ་ཏེ་མིར་སྐྱེས་ན་ཞེ་སྡང་ཤས་ཆེ་བར་འགྱུར། དབང་གི་འབྲས་བུ་ནི་ཟས་ཁ་ཞིང་རྩུབ་པའི་སར་སྐྱེ་བར་འགྱུར། ཁྱད་པར་ནི། གནོད་སེམས་ཀྱི་ནང་མཚམས་མེད་པ་ཤོམ་པར་བྱེད་པ་འདི་སྡིག་ཆེའོ། ལོག་པར་ལྟ་བ་ལ་དབྱེ་ན་གསུམ་སྟེ། ལས་འབྲས་ལ་ལོག་པར་ལྟ་བ་དང་། བདེན་པ་ལ་ལོག་པར་ལྟ་བ་དང་། དཀོན་མཆོག་ལ་ལོག་པར་ལྟ་བའོ། དེ་ལ་དང་པོ་ནི། ལས་དགེ་སྡིག་དེའི་འབྲས་བུ་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྒྱུར་མི་འདོད་པའོ། གཉིས་པ་ནི། ལམ་གྱི་བདེན་པ་ཉམས་སུ་བླངས་ཀྱང་འགོག་པའི་བདེན་པ་མི་ཐོབ་པར་འདོད་པའོ། གསུམ་པ་ནི། དཀོན་མཆོག་གསུམ་མི་བདེན་པར་ལྟ་ཞིང་སྐུར་བ་འདེབས་པ། དེའི་འབྲས་བུ་ལ་ཡང་གསུམ་ལས། རྣམ་པར་སྨིན་པའི་འབྲས་བུ་ནི་དུད་འགྲོར་སྐྱེ་བར་འགྱུར། རྒྱུ་མཐུན་གྱི་འབྲས་བུ་ནི་གལ་ཏེ་མིར་སྐྱེས་ན་གཏི་མུག་ཤས་ཆེ་བར་འགྱུར། དབང་གི་འབྲས་བུ་ནི་འབྲས་བུ་དབྱེར་མེད་པའི་སར་སྐྱེ་བར་འགྱུར། ཁྱད་པར་ནི་ལོག་ལྟའི་ནང་ནས་ལྟ་བ་ཟིན་པ་དེ་སྡིག་ཆེའོ། དེ་རེད་ཤག་Divisive speech. The classification of divisive speech. There are three types of divisive speech: dividing forcefully, dividing indirectly, and dividing secretly. The first means to divide friends in front of them. The second one means to divide two friends with indirect language. The third refers to secretly dividing. The three results of divisive speech. The ripened result of the act means that the actor will be born in the hell realm. The causally compatible result means that even if the actor is born in the human realm, he will be separated from his loved ones. The dominant result means that the actor will be born in a place where it is uneven. The distinctive act of a divisive speech. Within divisive speech, using unpleasant words within Noble Sangha is very heavy negative karma. Harsh words. The classification of harsh words. There are three types of harsh words: direct, circuitous, and indirect. The first one is forceful, directly digging at someone's various faults. The second one is to use sarcasm or some funny words just to hurt. The third one is to dig at someone's various faults by saying bad things to his friends or relatives. The three results of harsh words. The result of maturation of the act means that the actor will be born in the hell realm. The causally compatible result means that even if the actor is born in the human realm, he will hear a lot of unpleasant news. The dominant result means that even the actor will be born in a dry, hot place where there are more evildoers than usual. The distinctive act of harsh words. Using harsh words to harm one's parents or noble ones is very heavy negative karma. Idle talk. The classification of idle talk. There are three types of idle talk: false, worldly, and true. The first one means reciting the mantras and reading the texts of heretics and so forth. The second one is useless chapter. The third one is giving Dharma teachings to those who have no respect and who are improper vessels. The three results of idle talk. The fully ripened result means that the actor will be born in the animal realm. The causally compatible result means that even if the actor is born in the human realm, his word will not be respected. The dominant result means that the actor will be born in a place with inappropriate weather. Distinctive act of idle talk. Within idle talk, distracting those who are practicing the Dharma is very heavy negative karma. Covetousness. Covetousness, there are three types of covetousness: with regard to one's own, with regard to others, with regard to neither. The first one means being attached to one's own race, clan, body, qualities, and wealth, thinking, "There is no one like me." The second one being attached to others' prosperity and thinking, "I wish I owned this." The third one is being attached to an underground mine or the like, which belongs to no one, and thinking, "I wish I owned that." The three results of covetousness. The fully ripened result means that the actor will be born as a hungry ghost. The causally compatible result means that even if the actor is born in the human realm, he will have an even stronger covetousness. The dominant result means that he will be born in a place with bad harvests. The distinctive act of covetousness, desiring to rob the wealth of a renounced one, is very heavy negative karma. Nine, malice. Classification of malice. There are three types of malice. Malice that comes from hatred, from jealousy, and from resentment. The first means the desire to kill others with hatred, as in battle. The second means the desire to kill and so forth a competitor out of fear that he will best you. The third means the desire to kill and so forth while holding past harm in mind. The results of malice. The fully ripened result of malice means that the actor will be born in the hell realms. The causally compatible result means that even if the actor is born in the human realms, he will experience even stronger hatred. The dominant result means that the actor will be born in a place where the foods are bitter and coarse. The distinctive act of malice. Within malice, commission of the heinous crimes is a very heavy negative karma. Wrong views. The classification of wrong views. There are three types of wrong views. Wrong view about cause and result, about the truth, and about the three jewels. The first one means not believing that suffering and happiness are caused by non-virtue and virtue. The second one means not believing that one attains the truth of cessation, even if the truth of path is practiced. The third one means not believing in the three jewels and slandering them. The three results of wrong views. The fully ripened result is that the actor will be born in the animal realm. The causally compatible result is that even if the actor is born in the human realm, he will have even deeper ignorance. The dominant result means that the actor will be reborn in a place with no crops. The distinctive act of wrong views. Within wrong view, belief only in literal, rational, observable truth is very heavy negative karma. གཉིད་བོ་ཡོང་གི་རེད་ཅེས་ད། ད་དེ་ནས་ག་རེ་ཞུ་ད། ད་དེ་ལ་ཡང་མཛོད་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་ཁ་སང་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་གྱི། དེ་ཡང་ཆེ་ལོང་བསྡུས་ནས་ནི། དགེ་དང་མི་དགེ་ཅི་རིགས་པ། ལས་ཀྱི་ལམ་ནི་བཅུར་གསུངས་སོ། ད་དེ་ནས་གསུངས་པ་རེད། དེ་ནས་འདི་ཆེ་ལོང་ཟེར་ཡ་དེ་ཆེན་པོ། ད་དེ་སྐད་ཆ་གང་མིན་ད་གང་ལྟར་ཡང་། ལས་ལམ། ལུས་ངག་གི་བདུན་པོ་དེ་ལུས་ཀྱི་གསུམ་དང་ངག་གི་བཞི་པོ་དེ་ལས་ལམ་གཉིས་ཀ་ཡིན་པ་བྱས། ཕྱི་མ་ཡིད་ཀྱི་གསུམ་པོ་དེ། ལས་ཀྱི་ལམ་ཡིན་པ་ལས་ལས་ཀྱི་ལམ། ལས་ཀྱི་ལམ་ཡིན་པ་ལས་ལས་མ་ཡིན་པ། དེ་འདྲ་གསུངས་ཡོད་རེད། Now, as I mentioned yesterday, as it says in the Treasury of Abhidharma, to generalize grossly, all of the virtues and non-virtues are categorized in the10 paths of karma. Now, when we look at, this is a gross generalization. Gross here means that overall or on the large scale. And what this means is that with the acts of body and speech, that is the three non-virtues of body and the four of speech, these are acts, and they are also the path of action. With the three of mind, they are paths of action, however, they are not themselves action. ད་དེ་ཡང་ད་དེ་བར་དུ་ཡང་ན་ནིང་བཙུན་མའི་དགུན་ཆོས་སྐབས་ལ་ཡང་ད་དང་པོ་ནས་འཆམ་པ་ཞིག་བརྒྱབ་ཡོད་རེད། འཆམ་པ་བརྒྱབ་ཡོད་ཙང་ཨ་ནི་འདི་མུ་མཐུད་བཙུན་མའི་དགུན་ཆོས་སྐབས་ལ་ཡང་ཆོས་ཐུན་གཉིས་བྱས་ནས་ཞོགས་པའི་གཅིག་དང་ཕྱི་དྲོ་གཅིག་ཆོས་ཐུན་གཉིས་བྱས་ནས་ཨུ་ཚུགས་ཞིག་བརྒྱབ་བྱས་དེའི་རྗེས་ལ་ཡང་སྡུག་རུ་ཕྱིན་བྱས། ཝཱ་ར་ཎ་སི་ནས་ཡོང་དུས་ཙང་ན་ཕལ་ཆེར་ད་ཟླ་བ་གཅིག་ཙམ་ཅིག་ཕྱི་ལོགས་ལ་ཐོན་ཡག་འདྲ་པོ་ཞིག་ད་མ་བྱུང་རེད། ནི་མོ་ནི་ཡ་ནི་མོ་ནི་ཡ་འདྲ་པོ་ཞིག་ན་བྱས། ནི་མོ་ནི་ཡ་མ་རེད། ནི་མོ་ནི་ཡ་འདྲ་པོ་ཞིག་ན་བྱས། ཏོག་ཙམ་ཅིག་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་རུ་བྱུང་རེད། ད་ལོ། ད་ལོ་མི་སེར། ད་ལྟ་མ་བདེ་བ་གང་མི་འདུག་མ་བདེ་བ་གང་མི་འདུག་ད་ཡིན་པས་ནི་ཏོག་ཙམ་སྨོན་ལམ་དེ་སྔོན་ལ་ཡ་དགུན་ཆོས་ནས་བཟུང་སྟེ་སྨོན་ལམ་སྐབས་ལ་ཡ་ད་ལས་ཀ་མང་པོ་རུ་བྱས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ཏོག་ཙམ་དཀའ་ལས་ཁག་བསྡད་པའི་བཟོ་ཅིག་ནུས་པ་ཞེ་དྲག་མེད་བསྡད་པ་འདྲ་ཅིག་བསམ་བློ་བཏང་དུས་ཙང་བསམ་བློ་ཞེ་དྲག་བཏང་མ་ཐུབ་པ་འདྲ་ཞིག་འདུག་དེ་རིང་དུས་ཙང་ནས་ཨ་ནི་གསུང་ཆོས་བྱས་པའི་སྐབས་ལ་ཡ་ཡང་ཁྱེད་རང་ཚོས་ཅིག་བསམ་པ་ལ་ཡ་ཅིག་ཞེ་དྲག་རང་ཅིག་ག་རེ་མཚམས་མཚམས་ཅིག་གོ་རྒྱུ་ཞེ་དྲག་མི་འདུག་བསམ་བསམ་རུ་དེ་ཡོང་སྲིད་རེད། ད་དེ་ག་རེ་ཟེར་ན་ད། ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གྱི་ཟུངས་འམ་ནུས་པ་དེ་མང་པོ་རྫོགས་ཚར་ཡིན་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ཡོང་བསྡད་ཡོད་རེད། དེ་ཁྱེད་རང་ཚོས་མཁྱེན་པ་བྱེད་དགོས་པ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་འདུག་ཞུ་ཡ་ཡིན། Now, last year, during the first winter Dharma gathering for nuns, I had the cold and flu, and I was teaching two Dharma sessions per day, and I really pushed myself to teach the teachings, and it just got worse. And by the time I got to Varanasi, it got so bad that I couldn't even go outside for like a month. I had pneumonia, and it was a very difficult situation. This year, I don't have any health problems. There's nothing wrong with my health-wise. However, beginning with the Guncha and during the monk's Guncha and during the Monlam, I worked very hard, and so I'm rather tired now, actually, and I haven't much energy left, and I'm not really thinking clearly, and so I'm not certain if what I am going to say has really much meaning to it or is all that understandable. And the reason for that is I've basically used up and exhausted all the energy of my body, speech, and mind. So that is just something I would like you to understand to begin with. ད་དེ་ལ་ཡང་ཁ་སང་གོང་དུ་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་གྱི་ནི་མི་དགེ་བ་དེ་ལ་ཡང་རྣམ་པར་གཏན་ལ་དབབ་པའི་འདུལ་བའི་གི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་ཨ་ནི་གཞི་དང་བསམ་པ་དང་། གཞི་དང་འདུ་ཤེས་དང་བསམ་པ་དང་ཉོན་མོངས་པ་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་མཐར་ཐུག་ལ་སོགས་པ་ད་དེ་འདྲའི་གི་ཡན་ལག་ལྔ་ཚང་ཚུལ། རྣམ་པར་གཏན་ལ་དབབ་པ་འདུལ་བའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་རྒྱས་པར་གསུངས་ཡོད་པ་རེད། དེ་ནས་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་རྒྱས་པོ་ཅིག་ཏུ་ཞུ་ཐུབ་མི་འདུག་དེ་ཡིན་པས་ན་ཡང་མདོར་བསྡུས་ཙམ་ཅིག་ཞུ་ཆོག་པ་ཞུ་ཡ་ཡིན། As I mentioned yesterday, when we are discussing the non-virtues, in the Compendium of Ascertainment, or Tenlawapa Dua, or the Vinishchaya Samgraha in Sanskrit, it mentions that there are five aspects. It mentions that there are five aspects that need to be present in order for it to be one of the 10 non-virtues. These are the basis, the conception, the affliction, excuse me, the basis, the conception, the intention, the affliction, and the completion. So all five of these must be present according to the Compendium of Ascertainment. Now, I'm not going to explain these in great detail, but I would like to give an overview of them. ད་སྤྱིར་བཏང་གི་ད་ང་ཚོ་མི་དགེ་བ་བཅུ་ཟེར་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཞིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། མི་དགེ་བ་བཅུ་དེ་ཡག་པོ་བྱ་དགོས་ཡོད་མེད་ན་དགེ་བ་བཅུ་ག་འདྲས་ག་རེ་རེད། ད་ཅིག་ཉམས་སུ་ལེན་དགོས་མེད་ཤེས་ཐུབ་ཡག་རེད་པ་ཞིག་རེད། སྤྱིར་བཏང་གི་དགེ་བ་བཅུ་ཟེར་ཡག་དེ་སྲོག་གཅོད་མ་བྱིན་པ་སྲོག་གཅོད་མ་བྱས་པ་ཙམ་གྱིས་སྲོག་གཅོད་སྤངས་པའི་དགེ་བ་ཡོང་ཡག་དེ་ཁག་པོ་ཡིན་གྱི་བསམ་གྱི་འདུག་ད་སྲོག་གཅོད་མ་བྱས་པ་ཙམ་ད་ལུང་མ་བསྟན་འདྲ་ཆགས་འགྲོ་མ་རེད། ལུང་མ་བསྟན་འདྲ་ཅིག་བྱས་བྱས། སྲོག་གཅོད་མ་བྱས་པ་ཙམ་ཞིག་གིས་ད་ལུང་མ་བསྟན་འདྲ་ཅིག་མ་གཏོགས་པའི་དེ་དགེ་བ་བཞག་ཐུབ་ཡག་དེ་ཁག་པོ་རེད། ད་ཡིན་ན་ཡང་དགེ་བ་ཟེར་ཡག་དེ་སྲོག་གཅོད་མ་བྱས་པ་ཙམ་གྱིས་སྲོག་གཅོད་སྤངས་པའི་དགེ་བ་ཡོང་བ་མ་ཡིན་པ། གཞི་སེམས་ཅན་དེ་ལ་དམིགས་ནས་བསམ་པ་སྲོག་གཅོད་ཀྱི་ཉེས་དམིགས་མཐོང་ནས་སྤོང་བར་འདོད་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་དང་། སྦྱོར་བ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་བསམ་པ་འདི་སྲོག་གཅོད་ཀྱི་ཉེས་པ་ཉེས་དམིགས་མཐོང་ནས་སྤོང་བར་འདོད་པ། སྦྱོར་བ་དེ་སྲོག་གཅོད་པ་ལ་ཡང་དག་པ་སྲོག་གཅོད་པ་ལ་གདམས་པའི་འདུ་ཤེས་སྐྱེས་ནས། ད་མཐར་ཐུག་སྲོག་གཅོད་པ་ལ་ཡང་དག་པར་གདམས་པ། དེ་འདྲའི་གི་ད་ལུས་ཀྱི་ལས་ཅིག་ལ་ཕལ་ཆེར་བཞག་དགོས་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་ག་སེ་ཅིག་སྲོག་མ་བཅད་པ་ཙམ་ཞིག་གིས་སྲོག་མ་བཅད་པ་སྲོག་བཅད་པ་སྤང་བའི་དགེ་བ་ཡོང་ཁག་པོ་རེད། གང་ལྟར་ཡང་ཁོ་རང་ཅིག་མི་དགེ་བ་དེ་ངོས་འཛིན་ཡག་པོ་བྱེད་ཐུབ་ན་ཨ་ནི་དགེ་བ་བཅུའི་ཁྲིམས་སྲུང་ལུགས་འདྲ་པོ་དེ་ཡག་པོ་ཅིག་ཧ་གོ་ཐུབ་ཀྱི་རེད་བསམ་དྲན་གྱི་ཡོད། ད་ག་ནང་བཞིན་གཞི་དང་བསམ་པ་དེ་ཚོ་ཚང་མ་ལོ་དེ་ནང་བཞིན་རེད། མི་དགེ་བའི་གི་གཞི་བསམ། སྦྱོར་བ་མཐར་ཐུག་ལ་སོགས་པའི་གནས་ཚུལ་དེ་ཚོ་ཡག་པོ་ཧ་གོ་བ་ཡིན་པ་ན་ཨ་ནི་དགེ་བ་བཅུ། དགེ་བའི་གི་དེ་ཅིག་བསམ་པ་དང་། ཀུན་སློང་འཁྱེར་སྟངས་དང་ད་ག་ནང་བཞིན་སྦྱོར་བ་ཉམས་སུ་ལེན་སྟངས་དང་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ཅིག་མཐར་ཐུག་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད་ད་ཅིག་ ཡང་དག་པར་བསྡམ་སྟངས་ལ་སོགས་པ་དེ་ཧ་གོ་རེད་བསམ་དྲན་གྱི་ཡོད། It is very important to understand the 10 non-virtues. If you understand the 10 non-virtues well, then you will automatically understand how to practice the 10 virtues. And this is because if we think about the non-virtues of killing or stealing, merely not killing or not stealing is actually neutral. It doesn't really necessarily become a virtue. So merely not killing or merely not stealing is actually karmically neutral. And it doesn't necessarily become a virtue. In order for it to become a virtue, then you have to understand that when you're looking at the basis, that is the person that you, or the being that you would kill, and understanding that when the wish to kill arises and seeing that as bad, then also seeing the preparations for killing as being bad, and deciding to refrain from doing, from once the wish to kill arises, deciding to refrain from that, and then that is what becomes a virtue. So merely not killing itself is not the virtue of giving up killing or refraining from killing. On the other hand, if we understand the faults of the non-virtues and decide to refrain from them, then that does become true virtue, and that means that we need to understand the basis for the action, the preparation, the conception, and the completion, and so forth. And so for this reason, if we understand the bases and the conceptions, the afflictions, the preparations for the non-virtues, then we will, because of that, we will be able to understand the intention, the motivation, the practice, and the completion of the virtues as well. ད་དེ་ལ་ཡང་། གཞི་གསུམ་སྦྱོར་བ་མཐར་ཐུག་བཤད་ཡོང་དུས་ཙང་ནས། དཔེར་ན་སྲོག་གཅོད་པ་འདྲ་བོ་ཅིག་ཆ་བཞག་པ་ཡིན་པ་ན། སྲོག་གཅོད་པའི་གཞི་དེ་གཞི། སེམས་ཅན། དཔེར་ན་ལུག་ལྟ་བུ་ཅིག་ཡིན་པ་ཡིན་ན། སྲོག་གཅོད་པའི་གཞི་སེམས་ཅན་ལུག་ལྟ་བུ་འདི། སྡིག་པ་ཆགས་ཡོད་མ་རེད། ད་ཁོ་དེ་སྲོག་གཅོད་པའི་ཡུལ་ཙམ། ཡུལ་ངོས་འཛིན་པའི་ཆེད་ཙམ་རེད་མ་གཏོགས་པའི་ད་དེ་མི་ཚེ་སྡིག་པ་གས་ཆགས་ཡོད་མ་རེད། ད་ནང་བཞིན་གྱི་འདུ་ཤེས་དེ་ཡང་སྡིག་པ་ཆགས་ཡོད་མ་རེད། འདུ་ཤེས་ཟེར་ཡ་དེ་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན། དཔེར་ན་ལུག་ལ་འདི་ནི་ལུག་ཡིན་ནོ་སྙམ་པའི། ག་རེ་ལུག་ཡིན་ནོ་བསམ་ཡག་གི་དེ་འདྲ་གི། ལུག་ལ་ལུག་གི། ལུག་རེད་ཤག་བསམ་ས་རུ་དེ་འདྲ་ཅིག་གི། འདུ་ཤེས་པ་ཙམ་མ་གཏོགས་པའི་གི་མེད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནི་དེས་ཀྱང་སྡིག་པར་འགྱུར་གྱི་ཡོད་མ་རེད། And so when we think about if we examine the basis, the intention, the preparation, and the completion with killing, for example, with killing, the basis for this would be a sentient being, such as, shall we say, a sheep. So now merely there being a sheep is not a misdeed. It is just recognizing the object of killing as the object of killing. The object of killing is not the misdeed. Likewise, there is the conception. That also is not a misdeed. Here, the conception means recognizing that sheep as, oh, that's a sheep, and thinking of it as a sheep. So, thinking of the sheep as being a sheep is also not the misdeed or non-virtue. ད་འདུ་ཤེས་འཁྲུལ་མ་འཁྲུལ་ཟེར་ཡོང་དེ་ཡོད། འདུ་ཤེས་འཁྲུལ་མ་འཁྲུལ། དཔེར་ན། གང་ཟག་བཀྲ་ཤིས་ལྟ་བུ་ལ་བློ་བཟང་གིས་བློ་བཟང་དུ་འཁྲུལ་ནས་ཟེར་བ་རུ་བློ་བཟང་རེད་ཤག་བསམ་བསམ་རུ་ཅིག་འདི་ཅིག་ནོར་ནས་ཡང་ལ། གང་ཟག་བཀྲ་ཤིས་ལྟ་བུ་ལ་བློ་བཟང་དུ་ཡིན་པ་ནོར་བྱས་ནས། ག་རེ་རེད་བསད་བཞག་པ་དེ་འདྲས་ཡོང་གི་རེད། ཡོང་སྲིད་ཡོད་རེད། དེ་འདྲས་ཀྱི་ཁྱད་པར་འབྱེད་པའི་ཆེད་དུ་འདུ་ཤེས་དེ། འཁྲུལ་མ་འཁྲུལ་གྱི་ཁྱད་པར་འབྱེད་པའི་ཆེད་དུ་འདུ་ཤེས་དེ་གསུངས་ཡིན་པ་འདྲ། Now, the reason that the conception is stated here is because the conception needs to be accurate. For example, if we were to think that Tashi was Lobsang and then kill Lobsang thinking he was Tashi, then we would be mistaken. And this is possible that this could happen. And so in order to distinguish this, we make the distinction as to whether the conception is accurate or not. ད་དེ་ནས་ཉོན་མོངས་དེ་སྡིག་པ་མ་ཡིན། ཀུན་ནས་སློང་བྱེད་ད་ཉོན་མོངས་དེ་ཚོ་སྡིག་པ་མ་ཡིན། ཉོན་མོངས་ཟེར་དེ། དེ་དཔེར་ན་སྲོག་གཅོད་འདོད་ཀྱི་ཀུན་སློང་སྐྱེད་པར་བྱེད་པའི་རྐྱེན་ཡིན་པ་ལས་རང་གིས་དངོས་སུ་སྲོག་གཅོད་པར་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་མ་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་སྡིག་པ་བཞག་ཡོད་མ་རེད། དཔེར་ན། མི་གཅིག་གིས་མི་གཞན་དག་ཅིག་ལ་ཡ་གི་མི་གཞན་དག་ཅིག་རྗེས་ལ་ཁྱི་བཏང་བ་ཡིན་མིན་ན། ཁྱི་བཏང་ན། ཁྱི་བཏང་ནས་ཁྱི་དེ་གིས་ཕ་རོལ་པོ་དེ་ལ་སོ་ཞིག་བརྒྱབ་པ་ཡིན་མིན་ན། སོ་བརྒྱབ་པ་པོ་དེ་ཁྱི་དེ་རེད་མ་གཏོགས་པའི་གི་མི་དེ་མ་རེད། དེ་ནས་ཡིན་དུས་ཙང་ད་དེ་འདྲ་བ་ཅིག་བྱས་ནས་ཡིན་པ་འདྲ། Now, there next are the afflictions. The afflictions are also not deeds. They are the affliction that motivates the action, but they are not misdeeds. They are a condition that instigates the act, but they are not actually killing themselves, and they themselves, therefore, are not the misdeeds. For example, if someone sees someone else and lets loose a vicious dog upon them, that vicious dog goes and bites the other person, then the person who released the dog didn't bite, and so didn't actually do the act. It was the dog that did the biting, and so it is like this. ད་དེ་ནས་ཀུན་སློང་དེ། གསོད་འདོད་ཀྱི་ཀུན་སློང་ཟེར་ན་གསོད་སེམས་ཅིག་ཡོད་རེད་པ། ད་གསོད་འདོད་ཀྱི་ཀུན་སློང་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་གསོད་སེམས་ཅིག་ཡོད་རེད། ད་དེ་ཕལ་ཆེར་སྡིག་པ་ལ་བཞག་དགོས་པ་ཆགས་ཡོད་རེད། ག་རེ་ཟེར་ན། ཀུན་སློང་མེད་པ་ཡིན་ན། སྲོག་གཅོད་འདོད་ཀྱི་ཀུན་སློང་མེད་པའམ་གསོད་སེམས་དེ་མེད་པ་ཡིན་ན། དཔེར་ན། དེ་ནས་ཅིག་ག་རེ་ཟེར། དཔེར་ན་ལུག་འདྲ་བོ་ཞིག་བསད་པ་ཡིན་ན། ལུག་གསོད་འདོད་ཀྱི་ཀུན་སློང་མེད་པ་ཡིན་ན། ལུག་དེ་གསོད་ཡག་ཆེད་དུ་ཅིག་གྲི་བརྡར་ཡག་ལ་སོགས་པ་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན་ལུག་ཁྲིད་ཡག་ལ་སོགས་པ་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ལུག་ཁྲིད་པའི་ཆེད་དུ་ཕར་འགྲོ་ཚུར་འགྲོ་བྱེད་ཡག་ལ་སོགས་པ་དེ་འདྲས་ཀྱི་ད་སྦྱོར་བ་དེ་ཚོ་མི་བྱེད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་དེ་ནས་ད། གསོད་འདོད་ཀྱི་ཀུན་སློང་གསོད་སེམས་དེ་ཨ་ནི་ཕལ་ཆེར་མི་དགེ་བ་རུ་ཅིག་བཞག་དགོས་པ་ཆགས་མེད་འགྲོ་བསམ་འདུག། Then there is the motivation. For example, the motivation to kill, or the intent to kill, or the wish to kill. And we probably have to say that this is a misdeed. And the reason for that is that without this wish to kill or the intent to kill, then there's no killing. For example, with a sheep, if you have the sheep, but if you don't have the motivation to kill the sheep, then you won't sharpen the knife, bring the sheep, tie it down and get it ready for killing, and so forth. You won't engage in any of the preparations for the act of killing. And so, for that reason, the motivation to kill, the intent to kill or wish to kill, is non-virtue. ད་དེ་ནས་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་སྦྱོར་བ་དེ་སྲོག་གཅོད་པའི་གི་གནས་སྐབས་ཀྱི་བྱ་བ་དེའི་སྐབས་ཀྱི་སྲོག་གཅོད་པའི་བྱ་བ་དེ་དང་སྦྱོར་བ་དེ་ཡང་ཕལ་ཆེར་སྡིག་པ་བཞག་དགོས་ཡ་ཞིག་དེ་ནས་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དཔེར་ན་ལུག་དེ་ཚུར་ཟིན། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་དེ་ལ་ཡང་གྲི་བཙུགས། ད་དེ་ལུག་གསོད་སྟངས་མང་པོ་ཡོད་རེད། ལུག་གསོད་སྟངས་སྣ་ཚོགས་ཡོད་རེད། ང་ཚོའི་ཕ་ཡུལ་དེ་ཚོ་ན་ལུག་གི་ད་མཆུ་ཏོ་དེ་སྤོ་བ་ཟེར་མ་རེད། ད་དེ་མཆུ་ཏོ་འགྲོ་དེ་ཕར་བསྡམས་བྱས་དབུགས་སུབ་བཏང་ནས་བསད་བཞག་རེད། ཡང་མཚམས་མཚམས་ནས་ལུག་གི་གྲོད་ཁོག་ནང་ལ་ཡ་དེ་ག་རེ་ཟེར་བས། གྲོད་ཁོག་དེ་ལ་གྲི་བཙུགས་བྱས་ ཨ་ནི་སྙིང་གི་རྩ་ཡོད་རེད་པ། དེ་བཅད་བཞག་འདུག་བ། རྩ་བཅད་བཞག་འདུག་བ། ད་དེ་ལ་སོགས་པ། མདོར་ན་ལུག་དངོས་སུ་གསོད་པའི་གནས་སྐབས་ཀྱི་ད་ལུས་བྱ་བ་དེ་མ་བྱས་པ་ཡིན་ན་ལུག་དེ་མི་འཆི་བ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ད་སྲོག་གཅོད་པའི་གི་སྦྱོར་བའམ་བྱ་བ་དེ་སྡིག་པ་བཤགས་དགོས་པ་རེད། Then there is the preparation or the action of the killing. And this does have to be, the preparation and the act does have to be presented as killing. And so this means, like, catching the sheep and then either stabbing the sheep. There are actually different ways to slaughter a sheep. In my country, they would take a bag and tie it around the sheep's mouth and nose, tie it tight and suffocate the sheep. Other places, they'll cut it through the abdomen and sever the arteries to the heart. There are many different ways to kill a sheep. At any rate, all of these acts, if you do not do these different actions, then the sheep will not die. And so without this preparation or without the action, then there is no misdeed. So the preparation or action itself is a misdeed. ད་དེ་ནས་མཐར་ཐུག་དེ། མཐར་ཐུག་དེ་ད་སྡིག་པ་བཤགས་ཐུབ་ཡ་རེད་ཁག་པོ་ཆགས་ཡོད་རེད། མཐར་ཐུག་དེ་ད་དེ་དུས་ད་སྡིག་པ་དེ་ངོ་མ་འདྲ་པོ་དེ་སྡིག་པ་དངོས་དེ་ད་སྲོག་གཅོད་ལྟ་བུ་ལ་མཚོན་པ་ཡིན་ན། དེ་ནི་སྲོག་གཅོད་འདོད་ཀྱི་པའི་གསོད་སེམས་དེ་སྲོག་གཅོད་འདོད་ཀྱི་ཀུན་སློང་དེ་དང་གསོད་སེམས་དེ་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན་སྲོག་གཅོད་པའི་གནས་སྐབས་སྲོག་གཅོད་པའི་གི་ད་བྱ་བ་དངོས། ད་ལུས་ངག་བྱ་བ་ཟེར་བ་རེད། འོ་ད་དེ་འདྲ་བའི་ལུས་ཀྱི་བྱ་བ། ད་དེ་ཉིད་གཉིས་པོ་དེ་སྡིག་པ་བཤགས་པར་བྱ། Then there is the completion of the act. And the completion of the act, it is actually difficult to say that the completion of the act itself is also a misdeed. The actual misdeed with killing, for example, is the motivation to kill, the intent to kill, and then it is the acts that you perform that lead up to it, the acts and preparations with body and speech. So the physical and verbal acts you do, those are the actual misdeed. ད་འོ་ན་དེ་ལས་ཡང་དོགས་པ་ཅིག་ཡོང་གི་རེད་པ། ད་འོ་ན་ཀུན་སློང་ཀྱང་སྡིག་པ་ཆགས་ཀྱི་མི་འདུག་ཀུན་སློང་སྲོག་གཅོད་འདོད་ཀྱི་ཀུན་སློང་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་གསོད་སེམས་དེ་སྡིག་པ་ཆགས་ཀྱི་མི་འདུག་སྡིག་པ་མི་ཆགས་པའི་རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་ཟེར། དཔེར་ན། ཉོན་མོངས་དེ། ཉོན་མོངས་པ་དེ་རང་གིས་དངོས་སུ་སྡིག་པ་བྱེད་ཀྱི་མེད་པ་ཡིན་ཙང་། དེ་ཀུན་སློང་སྐྱེད་པར་བྱེད་པའི་རྐྱེན་ཙམ་ལས་དངོས་སུ་སྡིག་པ་བྱེད་ཀྱི་མེད་པ་ཡིན་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་སྡིག་པ་ཆགས་ཀྱི་མི་འདུག་བ། དེ་སྡིག་པ་ཆགས་ཀྱི་མེད་པ་ཡིན་ན། སྲོག་གཅོད་འདོད་ཀྱི་ཀུན་སློང་དེ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཨ་ནི་སྡིག་པ་ཆགས་ཀྱི་མེད་པའི་རྒྱུ་མཚན་མཚུངས་འདུག་ག་རེ་ཟེར་ན་སྲོག་གཅོད་འདོད་ཀྱི་ཀུན་སློང་ཁོ་རང་གིས་དངོས་སུ་ལུག་གི་སྲོག་གཅོད་ཀྱི་མ་རེད་བ། ལུག་གསོད་ཀྱི་མ་རེད་བ། དེ་ནས་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ལུས་ངག་གི་སྦྱོར་བ་སྐྱེད་པའི་རྐྱེན་ཙམ་མ་གཏོགས་པའི་གི་དེ་སྡིག་པ་མ་ཡིན། ཉོན་མོངས་པ་དེ་སྡིག་པ་མ་ཡིན་པ་དེ་ཉོན་མོངས་པ་དང་ད་རིགས་པ་གཅིག་རྒྱུ་མཚན་གཅིག་མཚུངས་རུ་ཆགས་འདུག་བ། ད་དེ་འདྲས་ཞིག་བྲིས་པ་ཡིན་མིན་ན། But here there is a doubt that comes in. So some people will say that the intention or the motivation to kill, the intent to kill, is not the misdeed. And the reason that they'll say that is that it's the same as with the afflictions. As we said with the afflictions, the afflictions themselves do not do the killing. They merely act as a condition that motivates the killing, but they are not the actual misdeed itself. Now, without that affliction, then there is no motivation to kill. But the motivation to kill itself, that motivation alone does not kill the sheep, for example. That merely acts as a condition that instigates the actions of body and speech. So therefore, for the same reason as afflictions are not considered misdeeds, this motivation should also not be considered a misdeed. The reasoning is exactly the same, they say. ཡིན་ན་ད་དེ་ མཚུངས་ཀྱི་མ་རེད། རྒྱུ་མཚན་མཚུངས་ཀྱི་མ་རེད། རྒྱུ་མཚན་མི་མཚུངས་པའི་རྒྱུ་མཚན་མི་མཚུངས་པ་ཅི་ཡིན་ཞེ་ན། སྲོག་གཅོད་འདོད་ཀྱི་ཀུན་སློང་ངམ་གསོད་སེམས་མེད་ན་ཉོན་མོངས་པ་ཡོད་པ་ཙམ་ཞིག་གིས་ལུས་ངག་གཉིས་ཀྱི་སྡིག་པ་བྱེད་ཀྱི་མ་རེད། ཉོན་མོངས་པ་ཡོད་པ་ཙམ་ཞིག་སྡིག་པ་བྱེད་ཀྱི་མ་རེད། དཔེར་ན། ལུག་ཤ་ཟ་འདོད་ཞེ་པོ་ཅིག་ཡོད་པ་བྱས། ལུག་གི་ཤ་ལ་ཆགས་ནས། ལུག་གི་ཤ་ལ་ཆགས་ནས་ད་ལུག་ཤ་ཅིག་ཟ་དགོས་འདུག་བསམ་ནས་དེ་འདྲ་གི་ལུག་ཤ་ཟ་འདོད་ཀྱི་འདོད་ཆགས་ཞེ་པོ་ཅིག་ཡོད་པ་བྱས། ད་འདོད་ཆགས་འམ་སྲེད་པ་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ལངས་པ་ཡིན་ན་ཡང་ལུག་གསོད་འདོད་མ་སྐྱེས་ན། ལུག་གསོད་འདོད་ཀྱི་ཀུན་སློང་མ་སྐྱེས་ན་ཨ་ནི་ལུག་གསོད་ཡག་གི་ལུས་ངག་གི་སྦྱོར་བ་བྱེད་ཀྱི་མ་རེད་བ། དེ་འདྲ་ཡིན་པའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ལུག་གསོད་འདོད་ཀྱི་ཀུན་སློང་དེ་ད་མེད་དུ་མི་རུང་བ་འདྲ་པོ་ཅིག་མེད་དུ་མི་རུང་བ་སོ་མ་རེད་བ། ད་ཅིག་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་ད་ཁོ་སྟོབས་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ད་གལ་ཆེན་པོ་རུ་ཅིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། However, the reasoning is not the same. The reasoning that it's not the same is that without the motivation to kill, if you merely have the affliction, then you do not have the misdeeds, the acts of body and speech. It's like the example, if you think to yourself, "I've got to have a lamb chop. I have to have a lamb chop." You have this really strong desire, "I've got to have lamb chops," and you have craving for the lamb chops. Then if you don't, you may have that craving and desire, but if you do not actually have the motivation to kill a sheep, then you will not engage in the acts of the body and speech. And so for that reason, the motivation, the intent to kill, is absolutely necessary and is very strong and powerful. ད་དེ་ཡིན་དུས། འོ་ད་དེ་འདྲ་བྱས་ནས་ག་རེ་རེད་ད། གཞི་བསམ་པ་སྦྱོར་བ་མཐར་ཐུག་ཟེར་ཡ་དེ་ད་མཐར་ཐུག་ཟེར་ཡ་དེ་མདོར་ན། འོ་ད་དེ་འདྲ་ཅིག་རེད། ད་དེ་ཡང་ཅིག་གཙོ་སེམས། དེ་ཡང་ད་གཙོ་སེམས་ཟེར་ཡ་དེ་རྣམ་ཤེས་རྒྱུན་ལྡན་དུ་ང་རང་ཚོ་རྒྱུད་ལ་ཡང་གནས་པ་ཅིག་བྱས། སེམས་བྱུང་ཟེར་ཡ་དེ་ཡུལ་དབང་ཡུལ་དང་དབང་པོ་རྐྱེན་འཕྲད་པའི་རྐྱེན་གྱིས་གློ་བུར་གློ་བུར་དུ་ནི་འཇུག་གི་ཡོད་རེད། སྤྱིར་བཏང་གི་གཙོ་སེམས་ཡིན་ན་ཁོ་ག་རེ་ཟེར་ཀུན་འགྲོ་ལྔ་འཁོར་དང་བཅས་པ་ཟེར་མ་རེད་ད་ཡོད་ཡོད་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་ད་ཡོད་པ་ཡིན་ན་སྤྱིར་བཏང་ཀུན་འགྲོ་ལྔ་ཟེར་ཡ་དེ་ལ་ཡང་ང་ཚོ་བྱེ་བྲག་སྨྲ་བས་ཀུན་འགྲོ་ལྔ་གསུང་གི་ཡོད་རེད་པ། གནས་བརྟན་སྡེ་པ་དེ་ཚོ་ཀུན་འགྲོ་བདུན་ཟེར་དེ་འདྲ་བཤད་འདུག་ཨོ་དེ་རིང་དུས་ད་ཡང་དེ་བྱེ་བྲག་སྨྲ་བ་ཟེར་མ་རེད་ད་མཛོད་ཀྱི་ལུགས་ལ་ཡ་ང་ཚོ་ཀུན་འགྲོ་ལྔ་བཤད་ཡོད་རེད་པ། ད་གནས་བརྟན་སྡེ་པ་དེ་ཚོ་ཀུན་འགྲོ་བདུན་ཟེར་དེ་འདྲ་བཤད་ཡོད་རེད། ད་གང་ལྟར་འདི་བྱས་ནས་སེམས་བྱུང་ཟེར་ཡ་དེ་ཡུལ་དབང་འཕྲད་པའི་རྐྱེན་གྱིས་ཁོ་གློ་བུར་གློ་བུར་དུ་འདི་དང་འདིའོ་སྙམ་པའི་ད་འདོད་པ་ལ་སོགས་པ་ད་འདི་འདྲའི་ལུས་ངག་ཡིད་དེ་དངོས་སུ་བཀོལ་སྤྱོད་བྱེད་མཁན་ཟེར་མ་རེད། དངོས་སུ་དབང་སྒྱུར་བྱེད་མཁན་རེད་དེ། དངོས་སུ་ཕར་ཡུལ་ལ་འཇུག་པར་བྱེད་མཁན་རེད་དེ། ད་གང་ལྟར་གཙོ་བོ་དེ་སེམས་བྱུང་དེ་ཚོས་ཡོང་བསྡད་ཡོད་ས་རེད། བྱས་ཙང་རྣམ་ཤེས་ཟེར་ཡ་དེ་རྒྱུན་ཆགས་སུ་ཡོད་པ་བྱས། སེམས་བྱུང་ཟེར་ཡ་དེ་སྐྱེ་འགག་བྱེད་བསྡད་མཁན་སྐད་ཅིག་སྐད་ཅིག་གི་ཟེར་མ་རེད་སྐྱེ་འགག་རེད་བྱེད་བསྡད་མཁན། ད་དེ་འདྲ་ཅིག་གསར་དུ་གསར་དུ་རྐྱེན་དང་འཕྲད་པའི་ཚེ་ན་ཡང་མང་པོ་ཅིག་འབྱུང་བསྡད་ཡ་རེད་དེ་འདྲ་ཅིག་ཡིན་པ་རེད། འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། And so that is the discussion of the basis, the intention, the preparation, and the completion. Now, there's the primary mind, and the primary mind refers primarily to the consciousness, the continuum of consciousness. There are also mental factors. The mental factors are the temporary mental events that occur through the object and the faculty encounter. So these are what primarily make us engage the object. And with the primary mind, there are said to be five universal mental factors, five ever-present mental factors. Actually, this is for the exposition or Vaibhashika tradition. In the Theravada tradition, they say that there are seven. So in the exposition tradition, as presented in the Treasury of Abhidharma, there are the five universal mental factors. And in the Theravada tradition, there are the seven. And now, so the mental factors thus refers to those mental events that arise temporarily based upon the encounter of the faculty and the object. And these are what actually control our actions of body and speech. These are what actually control or motivate our actions. And so in this respect, it is the mental factors that cause us to engage with the body. And so here we should understand, therefore, that the consciousness, the primary mind, is the continuum, and the mental factors are the momentary events, the temporary events that arise and perish, that arise because of the encounter of the object and the faculty. ད་དེ་ནས་ལུས་ངག་གི་མི་དགེ་བ་དེ་ཚོ་འགྲེལ་བཤད་རྒྱག་ཡ་ལས་སླ་པོ་ཞིག་འདུག་ད་ཡིན་ན་ཡིད་ཀྱི་མི་དགེ་བ་དེ་ཏོག་ཙམ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད། འགྲེལ་བཤད་རྒྱག་ཏོག་ཙམ་ཡང་ཅིག་ཏོག་ཙམ་ཁག་པོ་རེད། ཁག་པོ་ཟེར་མ་རེད་པ། ད་ཏོག་ཙམ་མ་འདྲ་རེད་ཞིག་གཞི་སེམས་སྦྱོར་བ་མཐར་ཐུག་བཤད་ཡ་དེ་ཏོག་ཙམ་ཡང་དེ་ཅིག་དཔེར་ན་བརྣབ་སེམས་ལྟ་བུ་ལ་ཆ་མཚོན་ནས་ཅིག་ཞུས་པ་ཡིན་ན་འགྲིག་གི་མེད་འགྲོ་བསམ་དྲན་འདུག། So these are the, excuse me, with the misdeeds and non-virtues of body and speech, it is relatively straightforward and easy to understand. However, if we are to describe the non-virtues of the mind, then the description is a bit more difficult, or you could say less straightforward, in terms of the basis, the intention, the preparation, and the completion. So, to illustrate it with covetousness, for example. ད་དེ་ཡང་བརྣབ་སེམས་ཟེར་དུས་ཙང་ནས། ད་བརྣབ་སེམས་འདི་ག་འདྲ་ཅིག་རེད་ཟེར་ན། དཔེར་ན་བརྣབ་སེམས་ཀྱི་ཀུན་སློང་འདི་སྤྱིར་བཏང་གི་ད་འདི་མཐའ་རྒྱན་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་བརྣབ་སེམས་རྣམ་པ་གསུམ་བཞག་གནང་འདུག་བ། བརྣབ་སེམས་རྣམ་པ་གསུམ་བྱས་དུས་ཙང་ནས་བརྣབ་སེམས་གསུམ་པོ་འདིའི་ནང་གི་གཉིས་པ་དེ་མ་གཏོགས་པའི་དང་པོ་དང་ཐ་མ་གཉིས་དེ་བརྣབ་སེམས་ངོ་མ་རང་ཆགས་མེད་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་བརྣབ་སེམས་པ་ཙམ་མ་གཏོགས་པའི་གི་མི་དགེ་བ་བཅུའི་ནང་ཚན་གྱི་བརྣབ་སེམས་དེ་ཆགས་ཀྱི་མེད་པའི་བཟོ་ཞིག་དེ་འདྲ་རེ་ཞུ་བ་རེད། ད་དེ་བརྟག་དཔྱད་བྱེད་རྒྱུ་རེད། དཔྱད་པ་བྱ་ཡ་རེད། གང་ལྟར་ཡང་བརྣབ་སེམས་ཟེར་ཡ་རེད། བརྣབ་སེམས་ཀྱི་ཀུན་སློང་དེ་ག་རེ་ཟེར་ན། དཔེར་ན་མི་གཅིག་ལ་རྟ་བཟང་པོ་ཡོད་པ་ཅིག་རྟ་ཟེར་ན་ཆོག་གི་མི་འདུག་ད་དེང་སང་དུས་ཚོད་ལ་མི་གཅིག་ལ་མོ་ཊ་བཟང་པོ་ཅིག་ཡོད་པ་བྱས། མོ་ཊ་ཡག་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཡོད་པ་བྱས། མོ་ཊ་ཡག་པོ་དེ་ད་ང་ལ་ཐོབ་ན་དཔེ་ཅི་མ་རུང་བསམ་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་ང་ལ་ཐོབ་ན་ཅི་དྲག་གང་དྲག་བསམ་པ་འདྲ་པོ་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་ཀུན་སློང་གིས་རྟ་དེ་ཚུར་ལེན་འདོད་ཀྱི་བསམ་པ་འདྲ་པོ་དེ་འདྲ་ཅིག་བྱུང་། དེ་ནས་སྦྱོར་བ་དེ། དེ་ནས་མོ་ཊ་དེའི་ཡོན་ཏན་བསམ་པ་རེད། མོ་ཊ་དེའི་ཁྱད་ཆོས་རུ། དེ་ཚོ་ལ་ཡག་པའི་ཡང་ནས་ཡང་དུ་བསམ་བློ་གཏོང་ཡ་དང་། ད་མོ་ཊ་དེ་ལ་ཧྥང་ཤན་རུ་ག་རེ་འདུག་ག་མོ་ཊ་དེ་ལ་ཧྥང་ཤན་བསམ་པ་རེད། དེང་སང་སྐད་ཆ་ཧྥང་ཤན་རུ་བེད་སྤྱོད་རུ་ག་འདྲ་འདུག་ག་ཡོན་ཏན་ག་འདྲ་འདུག་ག་དེ་འདྲ་ལ་ཡང་ཡང་བརྟག་དཔྱད་བྱ་ཡ། ཡང་ཡང་པའི་བསམ་བློའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་ནས་ཡང་དུ་རྟོག་དཔྱོད་བྱེད་ཡ་དང་། ད་ང་ལ་མོ་ཊ་དེ་འདྲ་ཅིག་མེད་བསམ་ནས་ཅིག་སེམས་གདུང་བ་བྱེད་ཡ་དང་། ད་མོ་ཊ་དེ་ང་ལ་ཐོབ་ན་དགའ་ལ་བསམ་པ་འདྲ་བོ་དེ་འདྲ་ཅིག་ཡང་ནས་ཡང་དུ་བསམ་པ་ལ་སོགས་པ་ད་འདི་ཚོ་སྦྱོར་བ་དེ་དེ་འདྲ་ཅིག་རེད། So with covetousness, if we look at the covetousness as described in the Jewel Ornament of Liberation, there are three types of covetous that are listed there. Of these three, only the second is actually the covetousness. The first and the third are not the actual covetousness. They are not the covetousness that would be included in the 10 non-virtues. They are a covetous state of mind, but they are not the covetousness that is described as one of the 10 non-virtues. So this is the distinction that is made. Now, with the motivation of covetousness, it's like if someone sees someone who has a nice horse, or that's maybe a better example these days, is someone who has a really nice car. You think, "Oh, they've got a great car. I need a car like that. If I had a car like that, wouldn't it be great?" And so the motivation is thinking, "Wouldn't it be great if I had the car?" So the motivation is wanting to get that car for yourself. The preparation or the action of it is to think about the features or the qualities of that car over and over again. You think about its features over and again. You think about the qualities, the features, and think about them again and again. Or it is the sort of, it is the upset mind of thinking, "Oh, I don't have a car like that. I wish I had a car like that." Or also the thought, thinking over and over again, "Oh, I'd be really happy if I got a car like that." So all of this is the preparation. དེ་འདྲའི་གི་བསམ་སྦྱོར་ལན་མང་མང་དུ་བྱས་ནས་ཡང་ནས་ཡང་དུ་བྱས་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་ཨ་ནི་རེ་ཞིག་གི་ཚེ་ན་ད་དུས་ཚོད་གཅིག་ལ་སླེབས་དུས་ཙང་ནས་བསམ་བློ་གཞན་མེད་པ། དེ་ནས་པས་མོ་ཊ་དེ་འདོད་པའི་གི་བསམ་པ་དུང་དུང་པ་ཟེར་བ་རེད། བསམ་པ་ཤུགས་དྲག་པོ་དུང་དུང་པ་རེད་པ། དེ་འདྲ་ཅིག་འབྱུང་གི་རེད། ད་དེ་བརྣབ་སེམས་ངོ་མ་དེ་དེ་རེད། དེ་རེད་གསུངས་པ། And so when you think about it in this way over and over again, you have this intention and this preparation over and over again, then at some point you'll get to the point where you can't think of anything else, and your mind is just completely consumed with the thought, "Oh, if only I could have that car." And so that is the point where you have the actual covetousness that is meant here. གཉིད་ཀྱི་སྨན་ཟས་བཞག་ན་ཞིག་ཆགས་ཤིག་གང་ཡིན་ན་གང་ཞིག་དེའི་ཁ་སང་ཆུ་དེ་ཡོད་པའི་ལྦུ་བ་སོ་སོ་དེ་གཅིག་ཁྱེར་དང་། གཉིད་སྨན་ཟས་བཞག་ན་ཞིག་ཆགས་ཤིག་འདི་འདྲ་ག་འདྲ་ཡིན་ནམ། ཨོ་ཀེ། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ད་བརྣབ་སེམས་དེ་ང་ཚོ་ནམ་རྒྱུན་འདོད་ཆགས་ཀྱི་ཆ་ཤས་ཅིག་རེད་གསུང་གོ། ད་བརྣབ་སེམས་འདོད་ཆགས་ཀྱི་ཆ་ཤས་ཅིག་ཡིན་འདི་གསུང་གོ། And so covetousness is generally said to be a type of desire. དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་བརྣབ་སེམས་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་བརྣབ་སེམས་དེ་མི་དགེ་བ་ཡིན་ཀྱང་མི་དགེ་བའི་ལས་མ་ཡིན། མི་དགེ་བ་དང་མི་དགེ་བའི་ལས་འདི་ཏོག་ཙམ་ཁྱད་པར་བཞག་དགོས་སོ། མི་དགེ་བ་ཡིན་ཀྱང་མི་དགེ་བའི་ད་དེ་ཁག་པོ་ཞིག་ད་འོ་རེད། མི་དགེ་བ་ཡིན་ཀྱང་མི་དགེ་བའི་ལས་མ་ཡིན་ལབ་དགོས་རེད་ད་དེ། And so the covetous here is thus said to be unvirtuous, but it is not unvirtuous action. It is not an unvirtuous karma. So this is a slight distinction here. It's actually a rather difficult distinction, but we can say that covetousness is a non-virtue, but it is not an unvirtuous karma. མདོར་ན་དེ་འདྲ་བའི་བརྣབ་སེམས་དེ་ཡང་མཚམས་མཚམས་དུས་ཚོད་དེ་དང་པོ་བརྣབ་སེམས་དེ་འདྲའི་ཤུགས་དྲག་པོ་སྐྱེ། ཡང་དེ་འདྲས་རེ་ཞིག་སོང་ན། དུས་ཚོད་ཏོག་ཙམ་སོང་ན་ཡང་ཁོ་དེ་འདྲ་བའི་བརྣབ་སེམས་དེ་བག་ཉལ་དུ་གྱུར་ནས་བག་ལ་ཉལ་ནས་མི་མངོན་པ་ནང་བཞིན་བརྣབ་སེམས་མེད་པ་ལྟ་བུ་ཅིག་ད་ཆགས་འགྲོ་བ་རེད། བརྣབ་སེམས་དེ་མི་མངོན་པ་ཆགས་ནས་བརྣབ་སེམས་བག་ལ་ཉལ་དུ་ཆགས་ན་མི་མངོན་པ་ལྟ་བུ་འགྱུར་རོ། ཡང་རྟ་དེ་འདོད་པའི་ཀུན་སློང་དང་ཡང་རྟ་དེ་ག་རེ་ཟེར་ད་མོ་ཊ་དེ་ཡང་འདོད་པའི་ཀུན་སློང་དང་ཡང་མོ་ཊ་དེ་གི་གནས་ཚུལ་དེ་ཚོ་ལ་ཡང་བསམ་གཏོང་ཡག་གི་དེ་འདྲས་ཀྱི་སྦྱོར་བ་གཉིས་སྐྱེས་པ་ཡིན་པས་ན་ཡང་གོང་གི་བརྣབ་སེམས་བག་ལ་ཉལ་དེ། མར་བག་ཉལ་མི་མངོན་པའི་ཚུལ་དུ་ཡོད་པ་དེ་སླར་ཡང་མངོན་གྱུར་གྱི་ཚུལ་དུ་ཚུར་སྐྱེས་ནས་ཡོང་བསྡད་ཡོད་རེད། And so when we have this covetousness, at first it is very intense, it is very strong. But then at some point, it becomes latent. It's no longer manifest and no longer evident. And so it has become latent. And at that point, we But then at some point, because of the motivation of wanting that car and the situation of having thought about it over and over again, then at some point that when we think about the car, then that latent covetousness, which had been invisible, again will become evident. དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་བརྣབ་སེམས་མངོན་གྱུར་དུ་མངོན་དུ་འགྱུར་བ་བྱེད་པ་པོ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་མངོན་གྱུར་དུ་བྱེད་ཡག་གི་རྐྱེན་འདྲ་པོ་དེ། དེ་ནས་གོང་དུ་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་གྱི་ཨ་ནི་མོ་ཊ་དེ་ཐོབ་འདོད་ཀྱི་ཀུན་སློང་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན་མོ་ཊ་དེ་ཡི་གི་ཡོན་ཏན་ལ་ཡང་ཡང་རྟོག་པའི་སྦྱོར་བ་གཉིས་པོ་དེ་གིས་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་པ་ཡིན་ཙང་། དེ་འདྲ་བའི་བསམ་སྦྱོར་གཉིས་པོ་དེ་ལས་ཡིན་པ་རེད། དེ་འདྲ་བའི་བསམ་སྦྱོར་གཉིས་པོ་དེ་ལསའམ། ད་སྡིག་པ་ངོ་མ་འགྲོ་དེ་ཕལ་ཆེར་དེ་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་ས་རེད། བརྣབ་སེམས་དེ་དེ་གཉིས་ཀྱི་རྐྱེན་གྱིས་གནས་སྐབས་མངོན་དུ་འགྱུར་བ་ཙམ། མངོན་གྱུར་དུ་ཐོན་པ་ཙམ་མ་གཏོགས་པའི་གི། ག་རེ་ཟེར། ཁོ་དངོས་སུ་ག་རེ་ཟེར། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ད་བསམ་སྦྱོར་གཉིས་པོ་དེ་ལས་བཞག་བརྣབ་སེམས་ཁོ་རང་ཕལ་ཆེར་ཉོན་མོངས་རུ་ཅིག་བཞག་དགོས་ཞིག་མེད་འགྲོ། ད་དེ་འདྲ་ཞིག་རེད་ཤག And so the actual covetousness is the condition that causes it to become, is merely a condition that causes the covetousness to become manifest, as I described before. It's the wish to get the car, the intention of wishing to get the car, and the action of thinking about it over and over again. These two, this intention and the action, these two are what we present as the actual karma. These are the actual misdeed. The covetous attitude itself is just a temporary condition that causes it to become manifest. And so that is not the actual misdeed. The actual misdeed we therefore have to present as the intention and the preparation of thinking it over and over again. The covetousness itself should be classified as an affliction. ད་ཉོན་མོངས་ལ་ཡང་བག་ཉལ་དང་མངོན་གྱུར་གཉིས། ད་གོང་དུ་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་གྱི་ཉོན་མོངས་དེ་བག་ཉལ་དང་མངོན་གྱུར་གཉིས། དེ་ཡང་དཔེ་ཆ་བཞག་པ་ཡིན་ན། ཕོར་པའམ་སྣོད་ཆས་ཅིག་གི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་། ཆུ་རྙོག་མས་བཀང་། ཆུ་རྙོག་མ་ཞིག་གིས་བཀང་ནས། རྙོག་མ་ཅན་གྱི་ཆུ་ཞིག་གིས་བཀང་ནས་བཞག་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་རེ་ཞིག་སོང་བ་ཡིན་ན། རེ་ཞིག་པའི་མ་འགུལ་བ་བྱས། གནས་སྐབས་ལ་མ་འགུལ་བ་བྱས། དེ་ལ་འགུལ་སྐྱོད་རྩ་ནས་མ་བཏང་བ་བྱས་བཞག་བཞག་པ་ཡིན་ན། རྙོག་མ་དེ་ཚོ་འོག་ཏུ་སོང་ནས་རྙོག་མ་དེ་ཚོ་ད་མི་སྣང་བར་འགྱུར་འགྲོ་ཡོད་རེད། དེ་ནང་བཞིན་གྱི་ད། ང་རང་ཚོའི་སེམས་དེ་ཉོན་མོངས་པའི་རྙོག་པ་དང་བཅས་པ་ཡིན་ན་ཡང་། ཨ་ནི་ཕྱི་རོལ་གྱི་གཟུགས་སྒྲ་དྲི་རོ་ལ་སོགས་པའི་ཡུལ་དེ་དེ། ཡུལ་དང་དབང་པོ་མ་འཕྲད་པ་ཡིན། ཡུལ་དང་ཨ་ནི་ད་ནི་སོ་སོའི་གི་ད་ག་རེ་ཟེར་ཅིག་དབང་པོ་ལྔ་པོ་དེ་མ་འཕྲད་པ་ཡིན་པས་ན། ཨ་ནི་ཉོན་མོངས་དེ་ཚོ་སེམས་ཀྱི་ཀློང་དུ་ཕར་སོང་ནས། ཅེས་སོ། ཆགས་སྡང་ལ་སོགས་པ་ལང་གི་ཡོད་མ་རེད། དེ་ནས་ད་ད་གིན་གྱི་ཕོར་པའམ་སྣོད་ཆས་ཀྱི་ནང་གི་རྙོག་མ་ཅན་གྱི་ཆུ་དེ་ཤིང་འདྲ་བོ་ཅིག་གིས་དཀྲུགས་པ་ཡིན་པས་ན། དེ་དཀྲུགས་པ་ཡིན་པས་ན་ཨ་ནི་རྙོག་མ་དེ་ཚོ་ཚང་མ་ལ་འོག་ཏུ་ཡོད་པའི་རྙོག་མ་དེ་ཚོ་ཡར་འཕྱུར་ནས་གྱེན་ལ་ཡར་ལངས་ནས་ཨ་ནི་ཆུ་དེ་མི་གཙང་བ་སོང་བ་རེད་པས། རྙོག་མ་ཅན་ཁོ་མངོན་གྱུར་དུ་ཁོ་ག་རེ་ཟེར་ད་མངོན་གསལ་དོད་པོར་ཆགས་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་ཕྱི་རོལ་གྱི་གཟུགས་སྒྲ་དྲི་རོ་ལ་སོགས་པའི་ཡུལ་དང་དབང་པོ་དེ་འཕྲད་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་དེ་ཚོའི་རྐྱེན་ལ་བརྟེན་ནས་ཨ་ནི་ང་རང་ཚོ་སེམས་ཀྱི་ཀློང་དུ་ག་རེ་ཟེར་ཅིག་སོང་ཡས་ད་ཅིག་ཉོན་མོངས་པ་དེ་གའི་དེ་ཚང་མ་ལ་བག་ཉལ་དུ་སོང་བའི་ཉོན་མོངས་པ་དེ་ཚོ་མངོན་དུ་གྱུར་ནས། དེ་ནས་ང་ཚོའི་རྒྱུད་ག་རེ་ཟེར་ད་མི་གཙང་བ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་པ་ཟེར་བ་པར་ད་དེ་འདྲ་བཤད་ཡིན་པ་འདྲ། And so, in this way, there are these two different types of the afflictions. There are the latent afflictions and there are the manifest afflictions. It's like, for an analogy, if you have a glass or a bowl of water and it's filled with dirty, silty water. If you let that water sit for a while and you don't disturb it for a while, then the silt or the contaminant in the water will settle to the bottom, and you then won't be able to see it. It's as if the water is clear. Similarly, our mind, it's as if our mind is polluted or contaminated with the afflictions. However, if at times when there is no connection or when there are no external objects such as form, sound, smell, taste, and touch that appear as objects of the five faculties, when the objects and the faculties are not encountering each other, then at that point the afflictions then settle down in the space of the mind, and at that point the greed and the aversion do not arise. However, it's just as with the cup, glass, or bowl of water, if you stir it with a stick, then when you stir it with a stick, all of the silt and all of the muck in the water will then immediately come up into the water, and it'll be evident how contaminated the water is. Similarly, when the five faculties encounter the external objects of form, sound, smell, taste, and touch, then that acts as a condition which then stirs up the latent afflictions from within the space of the mind so that they become evident. And then it's as if our beings are contaminated again. འོ་ད་དེ་རིང་ཡིན་དུས་ཙ་ནས་བརྣབ་སེམས་ལ་སོགས་པའི་ཡིད་ཀྱི་མི་དགེ་བ་གསུམ་པོ་འདི་ཉོན་མོངས་ཡིན་པ་ལས་ད་ལས་མ་ཡིན། ད་དེ་རེད་གསུངས་པ། ཉོན་མོངས་ཡིན་པ་ལས་ལས་མ་ཡིན། དེའི་རྒྱུ་མཚན་དེ་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན། བརྣབ་སེམས་དེ་འདོད་ཆགས་ཀྱི་ཆར་གཏོགས་པའི་ཉོན་མོངས་པ། གནོད་སེམས་དེ་ཞེ་སྡང་གི་ཆར་གཏོགས་པའི་ཉོན་མོངས་པ། དེ་ནས་ལོག་ལྟ་དེ་གཏི་མུག་གི་ཆར་གཏོགས་པའི་ཉོན་མོངས་པ་ཡིན་པ་རེད་གསུངས། And so, for this reason, the three misdeeds or the three non virtues of mind, covetousness and so forth, are said to be afflictions, but they are not action. And for this reason, then covetousness, and the reason for this is that covetousness is an affliction that is considered a type of desire. Malice is an affliction that is considered a type of aversion. And wrong view is an affliction that is considered a wrong type of ignorance. དེ་རིང་ཡིན་དུས་ཙ་ནས་དཔེ་ཆ་བཞག་པ་ཡིན་ན། དཔྱིད་ཀྱི་དུས་སུ་དཔྱིད་ཀའི་དུས་ལ་ཡ། ཞིང་ཁ་མ་བཏབ་པའི་ཞིང་ཁ་བཏབ་པའི་ལས་མ་བྱས་པ་ཡིན་ན། སྟོན་གྱི་དུས་ལ་ད་འབྲས་བུ་འབྱུང་གི་མ་རེད་བ། ལོ་ཏོག་ལ་སོགས་པའི་འབྲས་བུ་འབྱུང་གི་མ་རེད་བ། འོ་ད་དེ་བཞིན་དུ་བརྣབ་སེམས་ལ་སོགས་པ་ཡོད་ན་ཡང་། ག་རེ་ཟེར། ཀུན་སློང་བསམ་སྦྱོར་གཉིས་པོ་དེ་མེད་པ་ཡིན་པས་ན། དེ་ནི་ལུག་བསད་པའི་འབྲས་བུ་ལ་སོགས་པ་མི་ཐོབ་པ་འདུག་སེ་ཡིན་པ་རེད། So it's like if you have a field and you do not sow any seeds in it in the springtime, then in the autumn you will not have any crops. Similarly, you may have the covetousness, but if you do not sow it or till it, for example, with the intent and the preparation, then you will not have the result, which is killing sheep out of desire and so forth. འོ་ཡ། ད་དེ་རིང་ཡིན་དུས་ཙ་ནས་དེའི་གི་ཐོག་ནས་གཞི་བསམ་སྦྱོར་བ་མཐར་ཐུག་འདི་མདོར་བསྡུས་རུ་ཞུས་ཚར་བའི་སྐད་ཆ་རུ་ཡིན། And so that is a brief overview of the basis, intent, action, basis, intent, preparation, and completion. ད་དེ་ལ་ཡང་ འདིའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་ཐར་རྒྱན་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་ད་འབྲས་བུ་མང་པོ་ཞིག་གསུངས་ཡོད་རེད། དབང་གི་འབྲས་བུ་དང་བདག་པོའི་འབྲས་བུ་དང་དེ་ཚོ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་རེད། འབྲས་བུ་མང་པོ་ཞིག་གསུངས་ཡོད་རེད། ད་དེའི་ཐོག་ལ་ཡིན་པས་ན་འདི་ཁ་ཤས་ཅིག་གོ་མ་བདེ་བར་ཁ་ཤས་རུ་ཞིག་ཡོང་བསྡད་ཡོད། ད་ཁ་ཤས་དེ་དེའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་རྫུན་གྱི་འབྲས་བུའི་སྐབས་ལ་ཡ་ཁ་དྲི་མི་ཞིམ་པ་སྐྱེ་བར་འགྱུར་རོ། གསུངས་ཡོང་དུས་ཙང་ནས། ད་འདི་ཕལ་ཆེར་མ་ཞུ་འདྲི་ཟེར། ཚིག་རྩུབ་ཀྱི་དབང་གིས། ཚིག་རྩུབ་དབང་གིས་སྡིག་པ་ཅན་སྡིག་ཤས་ཆེ་བའི་སར་སྐྱེ་བར་འགྱུར་རོ་ཟེར་ཏེ། སྡིག་ཤས་ཆེ་བ་ཟེར་ཏེ་དེའི་སྡིག་པ་དེ་ང་རང་ཚོའི་དགེ་སྡིག་གི་སྡིག་པ་དེ་མ་ཡིན་པ། འདིའི་སྐབས་ལ་སྡིག་ཤས་ཆེ་བ་ཟེར་ཏེ། སེམས་ཅན་སྡིག་པ་ལ་སོགས་པ། སྡིག་པ་ར་ཙ། ང་ཚོ་སྡིག་པ་ར་ཙ་ཟེར་བ་རེད་པ། འོ་ད་སེམས་ཅན་སྡིག་པ་ར་ཙ་ལ་སོགས་པ་དེ་འདྲས་ཀྱིས་གང་བའི་ཅིག་ས་གཞི་ནི་འཇིགས་སུ་རུང་བ་དེ་འདྲས་སྐྱེ་བའི། འཇིགས་སུ་རུང་བའི་གནས་སུ་སྐྱེ་བར་འགྱུར་བ་དེ་འདྲས་གསུངས་ཡིན་པ་འདྲ། ཚིག་རྩུབ་དབང་གི་འབྲས་བུ་དེ། Now, in the Jewel Ornament of Liberation, it talks about the many different types of results that come from each of these non-virtues, the dominant result, the causally compatible result, and so forth. And some of these are maybe not so easy to understand. One of them is in harsh words. And in harsh words, in this English translation, it says that you'd be born in a dry, hot place where there are more evildoers than normal. The word for evildoer in Tibetan is dikpa. And dikpa here is also the word that is used for misdeeds, as in non-virtues and misdeeds. However, it also has another meaning, and that other meaning is that it means scorpions. So here it means scorpions, not evildoers. So the dominant result is that the actor will be born in a dry, hot place where there are more scorpions and so forth, other dangerous animals. ད་དེ་རིང་འདི་ས་ནས་སྤྱིར་བཏང་གི་སྲོག་གཅོད་པ་ལ་སོགས་པའི་གི་ད་རྣམ་སྨིན་གྱི་ག་རེ་ཞུ་བས། ད་སྤྱིར་བཏང་གི་ནམ་རྒྱུན་ག་རེ་གསུང་གི་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། བདེ་བ་ཐམས་ཅད་དགེ་བ་ལས་འབྱུང་བ་དང་སྡུག་བསྔལ་ཐམས་ཅད་མི་དགེ་བ་ལས་འབྱུང་བ་ད་དེ་འདྲའི་གསུང་གི་ཡོད་རེད། ཡིན་ན་ཡང་སྐབས་འདི་གི་ཅིག་ག་རེ་ཞུ། རྣམ་སྨིན་བདེ་བ་དང་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་ཡ་དང་ནམ་རྒྱུན་ང་རང་ཚོས་བདེ་བ་སྡུག་བསྔལ་བཤད་ཡ་དེ་ལས་ཏོག་ཙམ་ཁྱད་པར་རུ་ཅིག་འབྱེད་དགོས་ཡོད་པ་འདྲ་ཞིག་རེད་འདུག་བསམ་དྲན་གྱི་ཡོད། རྣམ་སྨིན་བདེ་སྡུག་དང་ཚོར་བ་བདེ་སྡུག་ལ་ཁྱད་པར་འབྱེད་དགོས་པ་འདྲ་ཅིག་རེད་འདུག་དེ་རིང་དངོས་གནས་དྲང་གནས་སངས་རྒྱས་ས་རེད་ད། Now, in the discussion of the fully ripened results, it talks about, as usual, we often say that all happiness arises from virtue and all suffering arises from non-virtue. Now here, when it talks about the fully ripened results as being happiness or as being suffering, then this is a little bit different than the happiness and the suffering that we normally think of. And so the fully ripened results of happiness and suffering are different from the sensations of pleasure and pain. དེ་ཡང་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན། དཔེར་ན། ད་མི་མང་པོ་ཅིག་སྔོན་འགྲོ་འབུལ་བཞེས་བྱ་དུས་ཙང་ནས་ཕྱག་འཚལ་ཡོད་རེད། ཕྱག་འཚལ་དུས་ཙང་ནས་མི་མང་པོ་ཅིག་དཀའ་ངལ་སྡུག་བསྔལ་ཆེན་པོ་བྱུང་གི་ཡོད་ཟེར་བ། དཀའ་ངལ་ཆེན་པོ། ཁ་ཅིག་མང་མི་ང་བ་ལ་པུས་མོ་ན་གི་འདུག་ད་ནང་བཞིན་གྱི་ཅིག་སྐེད་པ་ན་གི་འདུག་ཟེར་མཁན་དེ་མང་པོ་ཡོང་གི་འདུག་དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ཕྱག་འཚལ་བ་ལ་བརྟེན་ནས་ཚོར་བ་བདེ་བ་འབྱུང་བའི་ངེས་པ་ཡོད་ས་མ་རེད། ཚོར་བ་སྡུག་བསྔལ་དེ་འདྲས་ཡོང་གི་ཡོད་ས་རེད། ད་དེ་རིང་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེ་གཅིག་བྱས། ད་ནང་བཞིན་ཤ་ཟས་པ་ལ་བརྟེན་ནས་ཁོ་གནས་སྐབས་དེ་ལ་ཡང་ཤ་དེ་བྲོ་བ་ཞིམ་པོ་ཡོད་པ་ཡིན་ཙང་སིམ་པའི་ཚོར་བ་བདེ་བའི་ཚོར་བ་རུ་ཅིག་ཡོང་གི་རེད་བ། དེ་རིང་དུས་ཙང་རོ་ཞིམ་པ་ལ་བརྟེན་ནས་སིམ་པའི་ཚོར་བ་དང་བདེ་བའི་ཚོར་བ་འབྱུང་གི་རེད། དེ་རིང་དུས་ཙང་ནས་ད་དེ་གི་སིམ་པའི་ཚོར་བའམ་བདེ་བའི་ཚོར་བ་དེ་ རྣམ་སྨིན་བདེ་བ་རེད་བཤད་ཐུབ་ཡ་ད་ཁག་པོ་རེད། དེ་རིང་ཡིན་དུས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་རྣམ་སྨིན་བདེ་སྡུག་དང་ཚོར་བ་བདེ་སྡུག་གཉིས་དེ་ཏོག་ཙམ་ཁྱད་པར་བཞག་དགོས་ཡོད་པ་འདྲ་ཅིག་དེ་འདྲ་རེད་འདུག། Now, the reason for saying this is it's like when someone is doing the four Ngondro preliminary practices and they're doing the prostrations. When you do prostrations, it's really difficult and it can be painful. And people come and they're always complaining, "Oh, my knees hurt from doing prostration, my back really aches from doing prostrations." And so it's not definite that you're going to feel pleasure from doing prostrations. You may well feel pain from doing prostrations. Or similarly, if you eat meat, then when you eat it, you may feel like, "Oh, this is really delicious," and you may feel really sated from it. So from the taste, and you have this feeling of being delicious and sated, and it's a pleasurable feeling. And so for that, but that is a feeling of pleasure, but it is not the fully ripened result of pleasure. These two are different. And so this is why we have to distinguish between the fully ripened results that are pleasure and pain from the feelings or sensations of pleasure and pain. དེ་རིང་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། དགེ་བ་ལ་བརྟེན་ནས་འབྲས་བུ་རྣམ་སྨིན་བདེ་བ་འབྱུང་བ་དང་། མི་དགེ་བ་ལ་བརྟེན་ནས་རྣམ་སྨིན་སྡུག་བསྔལ་འབྱུང་བ་ཡིན་པས་ན་ཡང་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་ཡང་དགེ་བ་ལ་བརྟེན་ནས། སྐྱིད་པོ་བྱས་པའི་འབྲས་བུ་ཟེར་མ་རེད་པས། སྐྱིད་པོ་བྱས་པའི་འབྲས་བུ་ཟེར་ན་འདྲ། བདག་པོའི་འབྲས་བུ་ལ་སྡུག་བསྔལ་ཡོང་ཆོག་པ་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་མི་དགེ་བ་ལ་བརྟེན་ནས་སྐྱིད་པོ་བྱས་པའི་འབྲས་བུ་དང་བདག་པོའི་འབྲས་བུ་ལ་ཡང་ཨ་ནི་ཅིག་བདེ་བ་ཡོང་ཆོག་པ་དེ་འདྲ་ཡོད་པ་ཁས་བླངས་པ་ཡིན་ན་ཕལ་ཆེར་འགྲིག་གི་ཡོད་པའི་བཟོ་འདྲ། ད་གང་ལྟར་དེ་འདྲ་རེད་ཤག། ད་ཕལ་ཆེར་དེ་འདྲ་རེད་ཤག། ད་གང་ལྟར་གནས་སྐབས་ཀྱི་ཚོར་བ་སིམ་པ་ཡོང་ཆོག་པ་རེད། དེ་འདྲ་ཅིག་མེད་འགྲོ། And so for that reason, when we perform virtues, the fully ripened result of the virtue is pleasure or happiness. The fully ripened result of non-virtue is suffering. However, through doing virtues, we can experience other types of results. There is the personal result, and the dominant result, and these can be painful or suffering. Likewise, through doing non-virtues, we can have the personal result or the dominant result, which can be pleasurable. But these are not the fully ripened results. So there are the temporary feelings of pleasure or pain that arise from the actions, but it is from the fully ripened results that virtue leads to pleasure and non-virtue leads to suffering. ད་དེ་ལ་ལས་འབྲས་ལ་ཡིད་ཆེས་པའི་ལྟ་བ་ཟེར་ནའང་འདྲ་འདུག། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་འཇིག་རྟེན་པའི་ཡང་དག་པའི་ལྟ་བ་ཟེར་ཡ་དེ་ད་གང་ལྟར་ག་རེ་ཞུ་རེད་ཅིག། ད་གལ་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། Now, there's also the view of believing in karmic cause and result, or we also call this the correct worldly view. And holding this view is extremely important. ང་རང་ཚོ་འདུལ་བའི་ནང་ལོགས་ནས་འདུལ་བ་ལུང་གི་ནང་ལོགས་ལ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཉམས་པ་ནི་བླ་ཡི། ལྟ་བ་ཉམས་པ་ནི་དེ་ལྟ་མ་ཡིན་ནོ་ཟེར་ཅིག་ཚིག་གཅིག་པ་ཅིག་ཡོད་པ་ཡོད་བསམ་པར་བྱོས། དེའི་ལྟ་བ་དེ་འཇིག་རྟེན་པའི་ཡང་དག་པའི་ལྟ་བ་རུ་བཞག་དགོས་ཡོད་ས་རེད་བསམ་པར། Now, it says in the topics of Vinaya, the Vinaya Vastu, it says it would be easy if you lose your discipline. However, if you lose your view, it would not be easy. And when we say view here, it means the correct worldly view. ང་མཛོད་ཀྱི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་། རབ་ཏུ་བྱུང་བ་རྣམས་འཚོ་བ་སྤོང་དཀའ། འཇིག་རྟེན་པ་རྣམས་ལྟ་བ་སྤོང་དཀའ་ཟེར་ཅིག་སྐད་ཆ་བརྗོད་མ་ལྟ་བ་སྲུང་དཀའ་ཟེར། དེའི་ལྟ་བ་ཟེར་དེ། འཇིག་རྟེན་པ་དང་ལྟ་ ལྟ་བ་སྤོང་དཀའ་ཟེར་ཡ་དེ་བྱེ་བྲག་བཤད་མཛོད་ཆེན་མོའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་གསལ་པོ་ཞེ་པོ་གསུངས་བཞག་དེ་འཇིག་རྟེན་པ་རྣམས་ལྟ་བ་སྤོང་དཀའ་ཟེར་ཡ་དེ། འཇིག་རྟེན་པའི་ཡང་དག་པའི་ལྟ་བའམ། ལས་རྒྱུ་འབྲས་ལ་ཡིད་ཆེས་པ་ཟེར་ཡ་དེ་ཡིན་པ་འདྲ། བྱས་ཙང་འཇིག་རྟེན་པ་དེ་ཚོ་འདི་འདྲ་གསུངས་བཞག་དེའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་། འཇིག་རྟེན་པ་དེ་ཚོ་ནམ་རྒྱུན་དེ་ཚོ་ཅིག་ལས་འབྲས་ལ་ཡིད་ཆེས་ཡོད་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་དཀོན་མཆོག་ལ་ཡིད་ཆེས་ཡོད་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་རེད། འུ་ཐུག་ཡོང་དུས། ནད་ན་ཚ་དེ་འདྲ་བྱུང་སྟེ་འུ་ཐུག་ཡོང་དུས་ག་རེ་བྱེད་ཀྱི་རེད་ཟེར་ན། ཨ་ནི་སྤོས་དང་མེ་ཏོག་དེ་འདྲ་འཁྱེར་བྱས། འཇིག་རྟེན་པ་ལྷ་དེ་གསོལ་ག་འགྲོ་གི་རེད། འཇིག་རྟེན་པ་ལྷ་དེ་ཚོ། ཤིང་སྡོང་དང་ཤིང་གི་ལྷ་དང་དེ་ཚོ་གསོལ་ག་འགྲོ་གི་རེད་གསུངས་ཤག་ད་དེ་ག་རེ་ཟེར་ན། དཀོན་མཆོག་ལ་ཡིད་མ་ཆེས་པའམ་ལས་འབྲས་ལ་ཡིད་མ་ཆེས་པ། ཡིད་ཆེས་ས་དེ་འཇིག་རྟེན་པ་དེ་ཚོ་ཁག་པོ་ཡོད་རེད། རབ་ཏུ་བྱུང་བ་དེ་ཚོ་འཚོ་བ་བསོད་སྙོམས་ལ་རག་ལས་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། སྔར་རྒྱ་གར་ལ་ཡང་འཚོ་བ་བསོད་སྙོམས་ལ་རག་ལས་པ་ཡིན་དུས་ཙང་གནས་བརྟན་རི་བོ་ལྟ་བུ་དེ་ཚོ་ཡང་དཔེ་གནས་བརྟན་རྒན་པོ་དཔེ་གནས་བརྟན་དཔེ་ཤིན་ཏུ་གནས་བརྟན་བགྲེས་སོང་ད་ནང་བཞིན་དཔེ་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ག་རེ་ཞུ་བ་ད་ཅིག་ཞེ་པོ་ཅིག་གི་ག་རེ་ཞུ་བ་གཏན་འཁེལ་གྱི་ཡོན་ཏན་ལྡན་ལྟ་བུ། ཚུལ་ཁྲིམས་གཏན་འཁེལ་གྱི་ཡོན་ཏན་ཡོད་པ་དེ་ཚོ་ཡིན་ན་ད་སྦྱིན་བདག་སླེབས་ཡོང་དུས་ཙང་ད་ཡང་དེ་ཅིག་དཔེ་ལས་འཁྲབ་དེ་འདྲ་བྱེད་ཡག་ག་རེ་ཞུ་བ་ད་ཁོ་ཉེན་ཁ་ཆེན་པོ་ཞིག་ག་རེ་ཟེར་ན་ཁོ་འཚོ་བ་དེ་སྦྱིན་པའི་བདག་པོ་དེ་ཚོ་ལ་རག་ལས་བསྡད་ཡོད་པ་ཡིན་ཙང་དགེ་འདུན་རབ་ཏུ་བྱུང་བ་ན་འཚོ་བ་ག་རེ་ཟེར་འཚོ་བ་སྤོང་དཀའ་འཚོ་བ་གང་ཟེར། འཚོ་བ་སྤོང་དཀའ་ཟེར་ག་རེ་ཟེར་ཅིག་ཅིག་ཟེར་ལོག་པར་འཚོ་བ་དེ་སྤོང་དཀའ་རེད། ལོག་འཚོ་དེ་ཚོ་སྤོང་དཀའ་རེད། འཇིག་རྟེན་པ་དེ་ནི་ཡང་དག་པའི་ལྟ་བ་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ཁག་པོ་ཡོད་རེད་གསུངས་འདུག་བ། དེ་རིང་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེ་རེད། ད་དེ་བྱས་ཙང་འཇིག་རྟེན་པའི་ཡང་དག་པའི་ལྟ་བ་ཟེར་ཡ་དེ་ག་དུས་སྐྱེ་གི་རེད་ཟེར་ཡ་དེ། འཇིག་རྟེན་པའི་ཡང་དག་པའི་ལྟ་བ་ཟེར་ཡ་དེ་ག་དུས་སྐྱེ་གི་རེད་ཟེར་ཡ་དེའི་སྐོར་ལ་ཡ་ད་ཅིག་ཞུས་ན་བསམ་དྲན་སོང་། དུས་ཚོད་སྐོར་རྫོགས་ཡ་མི་འདུག་ང་ནི་ཁྱད་མཚར་ཞིག་རེད་པ། In the Treasury of Abhidharma, it says that it is difficult for monastics to give up their livelihood. It is difficult for worldly people to give up their views. This is as described in the Chetak Chenmo. And so what this means is when it's difficult for the worldly people to give up their view, this means the correct worldly view. So here, excuse me, it's easy for worldly people to give up their view, and difficult and easy for monastics to give up their proper livelihood. So for the worldly view, for the view here, we mean the correct worldly view. And what this means is that it means the belief in the faith in the three jewels and belief in karma, cause, and effect. Now, like if they're worldly people, then normally they have some belief in the three jewels and in karma, cause, and effect. But if they get into a really difficult situation, then they'll get their incense and flowers and go off to make the offerings to some worldly deity at some shrine. And so this shows that they do not have really stable belief in the three jewels and in karmic cause and effect. For monastics, it is their livelihood that is their downfall. It's like even if you have elder monks and nuns, elder monastics who are like a mountain, they have really pure discipline, they really follow the rules and codes of conduct very well. And yet, the moment that they're, but it's difficult for them with their livelihood, because the moment a patron comes, their livelihood depends upon their patron. So the moment the patron comes, they flatter the patron and so forth in order to get things. And so for this reason, it is easy for the monastics to give up the right livelihood, and easy for the worldly people to give up the right views. And so the right view here for the worldly people means the correct worldly view. So now I would like to speak for a few moments about what the correct world, or when the correct worldly view arises. ཨོ་ད་འདི་མེ་འབར་ཡ་ཉེན་ཁ་འདུག་ད། ཨོ་ཡ། ད་ཁྱེད་རང་ཚོ་གཅིག་ལྟ་དང་གཅིག་ལྟ་དང་འདི་ཡག་པོ་མི་འདུག་ད། འདི་ཡག་པོ་མི་འདུག་ད། གང་རེད་འགྲོ། འདི་ཡག་པོ་མི་འདུག་ད། གང་འདི་རེད་ཅིག་གློག་སྐུད་ཅིག་སྐྱོན་ཆགས་ཡོད་གློག་སྐུད་ཅིག་ངས་བས་འདི་སའུནཌ་བོགས་དེ་ཁྲིད་པ་ཅིག་ནི་ཅིག་སྐད་ཞིག་རྒྱག་འདུག་ག་ར་ད། ཝེ་འདི་ལག་པ་མ་འཆང་ལག་པ་མ་འཆང་། སའུནཌ་བོགས་དེ་ཁྲིད་དེ་འདི་སའུནཌ་བོགས་དེ་རྩ་དང་གཅིག་བྱེད་དུ། གློག་སྐུད་ཅིག་ཐུག་ཡོད་ས་མ་རེད། གཟབ་གཟབ་བྱེད་མ་གཏོགས་གློག་རྒྱག་ཡོང་ད། གློག་རྒྱག་ཡོང་ད་གཟབ་གཟབ་བྱེད་མ་གཏོགས། འོ་ད་དེ་རིང་ཡིན་དུས་ད་འཇིག་རྟེན་པའི་ཡང་དག་པའི་ལྟ་བ་དེ་བཀའ་གདམས་པའི་གསུང་སྒྲོས་ཅིག་ལ་ཡ། དེ་ནས་འཇིག་རྟེན་པའི་ཡང་དག་པའི་ལྟ་བ་དེ་སྦྱོར་ལམ་བཟོད་ནས་ཐོབ་པ་རེད། སྦྱོར་ལམ་བཟོད་ལ་ད་བཟོད་འབྲིང་པོ་ནས་ཐོབ་པ་རེད། སྦྱོར་ལམ་བཟོད་འབྲིང་པོ་ནས་ཐོབ་པ་རེད་ཟེར་གསུང་སྒྲོས་ཤིག་ཡོད་པ་རེད། ད་དེ་འཕགས་པ་ཐོགས་མེད་ཀྱིས་གསུངས་ཡོད་པ་རེད། ད་ཡིན་པ་ནི་དེ་བརྟག་དཔྱད་བྱེད་དགོས་ཡ་ཅིག་ཡིན་པ་འདྲ། ད་ག་འདྲ་འཕགས་པ་ཐོགས་མེད་ཀྱིས་དེ་འདྲ་ཅིག་གསུངས་ཡོད་མེད་བརྟག་དཔྱད་བྱེད་དགོས་ཡ་ཅིག་ཡིན་པ་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་ཕུ་ཆུང་བའི་བཀའ་གདམས་པའི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཆེན་པོ་ཕུ་ཆུང་བའི་བཞེད་པ་རེད་ཟེར་ཅིག་ཕུ་ཆུང་བ། ཕུ་ཆུང་བའི་སྐུ་མཆེད་གསུམ་གྱི་ནང་ནས་བཀའ་གདམས་པའི་དགེ་བའི་སྐུ་མཆེད་གསུམ་གྱི་ནང་ནས་དེ་ནས་དེ་གི་བཞེད་པ་རེད་ཟེར་ཅིག་ཡོད་རེད། ཕུ་ཆུང་བའི་བཞེད་པ་རེད་ཟེར། ཕུ་ཆུང་བའི་བཞེད་པ་དེ་ག་རེ་གསུངས་ཡོད་ཟེར་ན། འཇིག་རྟེན་པའི་ཡང་དག་པའི་ལྟ་བ་ཟེར་དེ། དེ་ནི་ཚོགས་ལམ་ནས་འཇོག་དགོས་རེད་ཟེར་ཅིག་འདི་ཅིག་ཕུ་ཆུང་བས་དེ་འདྲ་གསུངས་ཡོད་རེད། ཚོགས་ལམ། ད་ཡིན་ནའི་ནམ་རྒྱུན་ང་ཚོའི་ཡོངས་གྲགས་ཀྱི་འཇིག་རྟེན་པའི་ཡང་དག་པའི་ལྟ་བ་ཟེར་དེ། ཅིག་ག་ནས་སྐྱེ་གི་རེད་སྐྱེ་བའི་ས་མཚམས་རེ་ཞིག་བཞག་དུས་ཙང་ནས་འཇིག་རྟེན་པའི་ཡང་དག་པའི་ལྟ་བ་ཟེར་དེ་ལས་འབྲས་ལ་ཡིད་ཆེས་རྙེད་པ་ནས། འགོ་བཙུགས་དགོས་རེད་ད། ལས་འབྲས་ལ་ཡིད་ཆེས་རྙེད་པ། དེ་རིང་དུས་ཙང་ལས་འབྲས་ལ་ཡིད་ཆེས་རྙེད་པ་ཟེར་དེ་ཕལ་ཆེར། ལམ་མ་ཞུགས་ཀྱི་གང་ཟག་ལ་ཡང་། ལས་འབྲས་ལ་ཡིད་ཆེས་རྙེད་པ་དེ་འདྲ་ཡོང་ཆོག་གི་མེད་འགྲོ། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས། གང་ལྟར་དེ་འདྲས་ཀྱི་འཇིག་རྟེན་པའི་ཡང་དག་པའི་ལྟ་བ་ཟེར་དེ་ག་ནས་སྐྱེ་གི་རེད་ཟེར་དེ་ས་མཚམས་དེ། བརྟག་དཔྱད་བྱེད་དགོས་རེད། Now, in some Kadampa texts, it says that the correct worldly view arises. It says that the correct worldly view arises at the stage of forbearance on the path of joining. And it is said that this is an explanation given by Asanga, but we need to examine whether or not Asanga actually stated this or not. There is also an explanation of the Kadampa master Pu Chungwa. And Pu Chungwa explained, he was one of the three jewels of the Kadampa lineage, and his explanation is that the Three, སྐུ་མཆེད་གསུམ། སྤུན་ཀྱག་གསུམ། Excuse me, not three jewels. He's one of the three Dharma brothers of the Kadampa lineage, one of the three disciples of Asanga. And his explanation is that the correct worldly view arises from the path of accumulation. Now, however, when we usually talk about the correct worldly view, what is generally said is that one gains the correct worldly view from the time that one achieves belief in karmic cause and effect. And it is quite possible that individuals who have not yet entered the path may have this belief in karmic cause and effect. And so this is basically when the level at which the correct worldly view arises. འོ་ད་དེ་འདྲ་བའི་ད། འོ་ལས་འབྲས་དེ་ལ་ཡ་ད་ང་ཐ་རྒྱའི་ནང་ལོགས་ནས་ཅིག་བདག་པོའི་འབྲས་བུ་དང་དབང་གི་འབྲས་བུ་དང་ཨ་ནི་ཅིག་རྣམ་སྨིན་གྱི་འབྲས་བུ་དེ་ཚོ་ག་འདྲས་འབྱུང་གི་འབྱུང་གི་རེད་ཟེར་ད་མང་པོ་ཞིག་གསུངས་འདུག་བ། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། ད་སྲོག་གཅོད་པའི་བདག་འབྲས་དེ་གཙོ་བོ་དེ་ཅིག་ཚེ་ཐུང་བ་དང་ནད་མང་བ་དང་ཚེ་མ་ཟད་པར་ཤི་འགྲོ་བ་གསུངས་པ་རེད། ད་ཚེ་མ་ཟད་པར་ཤི་འགྲོ་བ་ཟེར་དེ་ཚེ་ཟད་མ་ཟད་ད་ང་ཚོ་ཧ་གོ་མ་རེད་པ། ད་ཡིན་པའི་ནས་ཁ་ཤས་ད་ཅིག་དངོས་གནས་དེ་ཅིག་ད་ཤི་རན་མེད་ཨང་བསམ་བསམ་དེ་ཚོ་ཁ་ཤས་ཤི་འགྲོ་གི་འདུག་བ། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ད་དེ་གི་དེ་ ཚེ་མ་ཟད་པར་ཤི་བ་རེད་ཟེར་བ་བཞག་དགོས་མ་རེད་ཤེས་མ་གཏོགས་ཚེ་ཟད་མ་ཟད་ང་ཚོས་མཐོང་གི་མ་རེད་བ། གང་ལྟར་དེ་འདྲ་བྱས་ནས་ཁ་ཤས་ཀྱི་ལོ་ཆུང་ཆུང་རེད་གློ་བུར་དུ་ཤི་འགྲོ་མཁན་དེ་ཡོང་བསྡད་ཡོད་རེད། སྡང་འདྲེ། Now, there are many different dominant results and causally compatible results that are described in the Jewel Ornament of Liberation. For example, it states that as the dominant result of killing, one may die before the end of one's life force, and so die before your life force is exhausted. Now, this is difficult for us to see and tell, but we do see that there are people who die early, and so this is explained as one of the dominant results of killing, that you die before your life force is used up. So maybe this is like the examples that we sometimes see of young people who suddenly die. ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་སྨན་གྱི་ནུས་པ་ཉམས་ནས། སྨན་གྱི་ནུས་པ་ཉམས་ཡོང་དུས་ཙ་ནས་སྨན་གཞུང་ནས་གསུངས་པའི་གི་སྨན་ཐུན་ཚད་ཐུན་དཔེར་ན་ཐུན་སྨན་འདི་ཐུན་གཅིག་བཏང་ན་འགྲིག་གི་ཡོད་ཟེར་དེ་ཚོ་དེང་སང་གི་དུས་ཚོད་ལ་དེའི་ཐུན་གཅིག་དེ་ནད་གསོ་མི་ནུས་པ། སྔར་ལས་ཀྱི་ཐུན་ཚད་ཉིས་འགྱུར་དུ་བྱས་ནས། ཟོས་པ་ཡིན་ན་ཅུང་ཟད་ཕན་ཆེ་བ་རེད། དེ་འདྲའི་སྨན་གཞུང་ནང་དེ་འདྲ་གསུང་གི་ཡོད་པ་འདྲ། དེ་ཡིན་དུས་ཙ་ནས་ད་མདོར་ན་སྤྱི་བཏང་གི་སྨན་ཟེར་དེ་ཚོ་རྩྭ་སྨན་དེ་ཚོ་བོད་པའི་སྨན་གཞུང་བཤད་སྟངས་བྱས་པ་ཡིན་ན་རྒྱ་གར་དེ་སྤྱི་བཏང་གི་ཆོས་ཀྱི་འབྱུང་ཁུངས་རྒྱ་གར་ཡིན་དུས་ཙ་ནས་རྩ་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་རེད། དེ་ཡིན་པས་ན་ཡང་ས་ཆ་དེ་དྲོད་ཆེན་པོ་ཡོད་པ་ཡིན་ཙང་སྨན་གྱི་ནུས་པ་དེ་ཆུང་ཆུང་ཆགས་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་བོད་པ་དེ་བོད་ལ་ཡ་ཅུང་ཟད་བསིལ་བ་ཡིན་ཙང་སྨན་གྱི་ནུས་པ་ཆེ་ཡོད་རེད། སོག་པོའི་ལུང་པ་དེ་ཚོ་ན་དེ་ལས་ཀྱང་བསིལ་བ་ཡིན་པའི་ཕྱིར་ན་སྨན་གྱི་ནུས་པ་ཆེ་ཡོད་རེད། དེ་འདྲ་གསུང་གི་ཡོད་རེད། ད་གང་ལྟར་ཡང་མཚམས་མཚམས་ང་རང་ཚོ་སྨན་ལ་ཕར་རྩམ་པ་ཟས་ཟས་བྱས་ན་ཡང་ནད་ལ་ཞེ་དྲག་ཕན་ཡ་མེད་བསྡད་པ་དེ་འདྲ་ཡོང་གི་འདུག་བ། ད་དེ་གི་དེ་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན་སྲོག་གཅོད་ལ་དགའ་བའི་གི་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་བའི་མཐུ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ད་དེ་འདྲས་ཀྱི་བདག་པོའི་འབྲས་བུ་རེད། དེ་འདྲས་སྔོན་མ་བླ་མ་གོང་མ་ཚོས་དེ་འདྲས་གསུང་སྲོལ་ཡོད་པ་འདྲ། Another dominant result is that the potency of medicines will decrease. And this is something that is mentioned in the medical texts as well. In the texts of medicine, it is sometimes said that there are occasions when the potency of the medicine decreases and a single dosage is not enough. And at that point, then you need to have a double dose of the medicine in order for it to be effective. And so this is taught in the texts on medicine. And also with the herbal medicines in particular, there's also, in terms of the countries, like India here is a sacred land in terms of the Dharma, but it is also a very hot country. And because it is a hot country, then the medicines have less potency. Tibet, Herbal medicine. The herbal medicines have less potency. In Tibet, it's a colder land, and because it's colder, then the medicines are more potent, stronger. And Mongolia is an even colder land than Tibet, and so the herbal medicines are even stronger there. But there are also cases where you can have medicine and you'll eat it as if it were tsampa and eat as much of it as if it were tsampa, and it would still not benefit you. And so the reason for this is that it is a dominant result of enjoying to kill that the medicines lose their potency. And this is something that the masters of the past have said. ད་ནང་བཞིན་གྱི་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ན་མདོར་ན་ཅིག་ལུས་ལ་སྟོབས་སྐྱེད་པའི་ཆེད་དུ་བཅུད་ལེན་གྱི་སྨན་ཟ་ཡོད་རེད། ད་ནང་བཞིན་གྱི་ དེང་སང་སབ་ལི་མེན་ཊི་མང་པོ་ཟ་ཡ་འདུག་ག། སབ་ལི་མེན་ཊི་མང་པོ་ཟ་ཡ་ཡོད་རེད། སབ་ལི་མེན་ཊི་ཟེར་དུས་ཙང་ད་སྟོབས་སྐྱེད་སྨན་ཟེར་མ་རེད་པས། དེ་འདྲས་མང་པོ་ཟ་ཡ་ཡོད་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ད་མདོར་ན་བཅུད་ལེན་བརྒྱ་ཕྲག་ཟོས་པ་དང་སྨན་བརྒྱ་ཕྲག་ཟོས་པ་དང་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ཚེ་དབང་བརྒྱ་ཕྲག་ཞུས་པ་ལས་ཨ་ནི་ཉིན་གཅིག་སྲོག་གཅོད་ལེགས་པར་བསྲུངས་ན་ཨ་ནི་ལུས་ལ་སྟོབས་རྒྱས་པ་དང་ནད་ལ་ཕན་པ་དང་ཚེ་རིང་བ་ལ་སོགས་པ། ད་དེ་ལས་ལྷག་པ་མེད་ཟེར་དེ་འདྲ་གསུངས་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་མདོར་ན་ག་རེ་ཞུ་བའི་ཅིག་བཀའ་གདམས་པའི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་རྣམས་གོང་མ་ཚོས་ཀྱིས་སྡིག་པོ་ཆེ་ཚེ་རིང་བར་མ་གྱུར་ཅིག་དེ་འདྲ་གསུངས་པ་ནང་བཞིན་གྱི་ང་ཚོས་ཨ་ནི་མི་ཚེ་དེ་རིང་པོ་ཞིག་བྱས། མི་ཚེ་རིང་པོ་དེའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་ཨ་ནི་གཞན་གྱི་པའི་སྲོག་གཅོད་པ་དང་གཞན་ལ་པའི་ཅིག་གནོད་པ་རྐྱང་རྐྱང་བསྐྱལ་ནས་ཨ་ནི་དེ་འདྲ་ཅིག་མི་ཚེ་རིང་པོ་ཆགས་པ་ཡིན་པས་ན་ཨ་ནི་མི་ཚེ་རིང་ནའི་མི་ཚེ་སྙིང་པོ་ཟེར་མཁན་མེད་བསྡད་པ་རེད། སྙིང་པོ་མེད་པའི་ཐོག་ལ་ད་དུང་ཨ་ནི་སྡིག་པ་དང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་ཁུར་ཐོད་པ་འདྲ་ཆགས་བསྡད་ཡ་རེད་ཅིག། སྡིག་སྡུག་སྣོན་མ་འདྲ་ཆགས་འགྲོ་ཡ་རེད་ཅིག། འོ་ད་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ད་ང་ཚོ་ཅིག་དེ་འདྲའི་གི་སྲོག་གཅོད་ཀྱི་འབྲས་བུ་ད་གོང་དུ་ང་ཚོས་ཐར་རྒྱན་ནང་ལ་གསུངས་པ་ནང་བཞིན་གྱི་རྣམ་སྨིན་གྱི་འབྲས་བུ་དང་བདག་པོའི་འབྲས་བུ་རྒྱུ་མཐུན་པའི་འབྲས་བུ་ལ་སོགས་པ་དེ་འདྲའི་གི་འབྲས་བུ་གསུམ་ལ་ཡང་དབང་གི་འབྲས་བུ་ལ་སོགས་པ་ད་དེ་གི་འདི་ལ་དགོངས་པ་བཞེས་བྱས་ཨ་ནི་ཚུལ་བཞིན་དུ་གསུངས་པ་ཡིན་པས་ན་ཡག་པོ་ཡོང་གི་རེད་བསམ་དྲན་གྱི་ཡོད། And also, there are the medicines, the བཅུད་ལེན it's called in Tibetan. These are the medicines for extracting vitality or giving vitality. These days we have supplements. And so you might be in a situation where no matter how, you could eat 100 supplements or take 100 of these བཅུད་ལེན, the extracting the essence medicines, or have 100 different long life empowerments. But what is more beneficial for your life is to spend a single day with the vow to refrain from killing. This will give your body more power, cure more illness, and bring you a longer life. And so, with this in mind, the Kadampa masters of the past said, "May we not have a long life that we spend engaged in misdeeds." Because if we have a long life, but we spend the entire life killing and engaging in other misdeeds, then having that long human life is pointless. Even worse than being pointless, we are just adding the burden of additional misdeeds and suffering upon ourselves. We're making them even more intense and stronger. And so for that reason, it is important for us to understand the different types of results that are taught in the Jewel Ornament of Liberation, the fully ripened result, the causally compatible result, and the dominant result. And we must keep those in mind, and it is very good for us to refrain from these misdeeds. མདོར་ན་སངས་རྒྱས་ཞལ་བཞུགས་པའི་སྐབས་ལ་ཡང་། སངས་རྒྱས་ཞལ་བཞུགས་པའི་སྐབས་ལ་ཡང་། ཅིག་ད་ཟབ་མོ་སྟོང་པ་ཉིད་ལ་སོགས་པའི་དཀའ་བའི་གནས་འདི་ཚོ་མཆོག་ཟུང་ལ་སོགས་པ་ལ་ཡང་། ག་འདྲས་ཡིན་ག་འདྲས་མིན་ཞེས་དྲི་བ་ཞུས་པའི་སྐབས་ལ་ཡང་ཨ་ནི་སངས་རྒྱས་ལ་ཞུ་མི་དགོས་པར་ཐད་ཀར་ཐད་ཀར་དེ་ཅིག་ཡིན་དང་མིན་བྱས་བྱས་ད་གང་ལྟར་ཐོགས་མེད་དུ་ལན་གསུང་དགོས་པ་རེད། ཡིན་ན་ཡང་ད་ལས་རྒྱུ་འབྲས་དང་འདུལ་བའི་བཅས་མཚམས་ལ་སོགས་པ་དེ་ཚོ་ལ་ཐུག་ཡོང་དུས་ཙང་ནས། དྲི་བ་ག་འདྲ་ཞིག་ཡིན་པ་ནས་ཚང་མ་ལོ་སངས་རྒྱས་ཁོ་ན་ལ་ཞུས་ནས་གསུང་བ་མ་གཏོགས་པའི་གི་ཨ་ནི་མཆོག་ཟུང་ལ་སོགས་པ་སོ་སོའི་གི་བའི་ཐག་བཅད་ནས་དེ་འདྲ་གསུངས་བཞག་པ་དེ་འདྲའི་ཕལ་ཆེར་མེད་པའི་བཟོ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། འོ་དེ་རིང་དུས་ཙང་ད་དེ་ག་རེ་མཚོན་གྱི་ཡོད་རེད་ཟེར་ན་ལས་རྒྱུ་འབྲས་ཀྱི་རྣམ་གཞག་ཟེར་ཡག་དེ། ཤིན་ཏུ་ཕྲ་བ། བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ། གང་ལྟར་ད་ཁ་སང་གོང་དུ་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་གྱི་རྙོག་དྲ་ཚ་པོ་ཟེར་བ་མ་རེད་པས། ད་རྙོག་དྲ་ཚ་པོ་ཟེར་ཡག་དེ་ཚིག་དེ་དེ་སྡུག་པོ་རབ་ཅིག་འདུག་དེ་ཡིན་པས་ན་ད་དེ་མ་ལབ་ན་གོ་ས་མ་རེད་པ། རྙོག་དྲ་ཚ་པོ། Complicated ཟེར་བ་མ་རེད་པ། ད་དེ་འདྲ་བ་ཅིག་ ཡིན་པའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་སངས་རྒྱས་ཁོ་ནས་ཅིག་གསུང་དགོས་ཡ་རབ་ཅིག་འདི་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་པ་འདྲ། And so this is the reason why that during the lifetime of the Buddha himself, when there are questions about profound emptiness and so forth, people would ask the Shariputra and Maudgalyayana about them. There was no need to necessarily ask the Buddha. The Shariputra and Maudgalyayana would be able to give, or someone else would be able to give a good answer about these. However, when it came to questions of karmic cause and result, then even the great pair of Maudgalyayana and Shariputra would be unable to answer them. And they would only ask these questions of the Buddha. The Maudgalyayana and Shariputra would be unable to answer them. And the reason for this is that karmic cause and effect is extremely subtle and very complicated. It's very problematic, you could say, or extremely complicated, so complicated that really only the Buddha can fathom it. ད་སྤྱིར་ང་སོ་སོའི་གི་མི་ཚེའི་ནང་ལོགས་ལ་སྔར་ཅིག་སོ་སོའི་མི་ཚེ་གཅིག་གི་ནང་ལོགས་ལ་ད་སྡིག་པ་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་ཅིག་པའི་ཤུགས་ཆེ་མང་པོ་ཅིག་བྱས་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཡང་། ད་ཅིག་འཆི་ཁའི་མཚམས་སྦྱོར་ཟེར་ཡ་དེ་འཆི་ཁ་མའི་གི་འོ་འཆི་ཁའི་ཁར་མཚམས་སྦྱོར་ཟེར་ཡ་དེ་དབང་བཙན་པོ་ཞེ་པོ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་ཟེར། འཆི་ཁའི་མཚམས་སྦྱོར། འཆི་ཁའི་གི་ད་བསམ་བློ་གཏོང་སྟངས་འདྲ་འབྱོར་བ། རང་འཆི་ཁ་དང་ཅིག་གར་ཞུ་དེ་གར། འོ་འཆི་ཁའི་མཚམས་སྦྱོར་ཟེར་ཡ་དེ་གལ་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་དབང་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། དེ་རིང་ཡིན་དུས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ཨ་ནི་རྒྱུན་དུ་དགེ་བ་བྱེད་བསྡད་མཁན་ཅིག་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་། འཆི་བའི་གནས་སྐབས་འཆི་ཁ་མ། འཆི་ཁའི་སྐབས་ལ་ཡང་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་ཁོང་ཁྲོ་ལ་སོགས་པ་དྲག་པོ་སྐྱེས་པ་ཡིན་ན་དེའི་རྐྱེན་གྱིས་ངན་སོང་དུ་སྐྱེ་བར་འགྱུར་བ་དེ་འདྲ་ཡོང་བསྡད་ཡོད་རེད། དེ་ཡང་དཔེར་ན་ཆོས་རྒྱལ་མྱ་ངན་མེད་ཀྱི་གཏམ་རྒྱུད་ནང་བཞག་བསྡད་ཡོད་རེད། ཆོས་རྒྱལ་མྱ་ངན་མེད་རྒྱལ་པོ་ཨ་ཤོ་ཀ། རྒྱལ་པོ་ཨ་ཤོ་ཀ་ཟེར་ཡ་དེ་ད་ག་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ལུང་བསྟན་པའི་ཆོས་རྒྱལ་རབ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་སངས་རྒྱས་མྱ་ངན་ལས་འདས་ནས་ལོ་100་ཙམ་ལ་བྱོན་རེད་ཟེར། ད་དེ་འདྲ་མ་འདྲ་སྐད་ཆ་མང་པོ་ཡོད་རེད། ད་གང་ལྟར་ལོ་100་ཙམ་གྱི་རྗེས་ལ་བྱུང་བསྡད་པ་དེ་འདྲ་ཞིག་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་དངོས་སུ་ལུང་བསྟན་པའི་ཆོས་རྒྱལ་རབ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། དེ་ནས་ཁོང་གིས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་རིང་བསྲེལ་ཅན་གྱི་མཆོད་རྟེན་འཛམ་བུ་གླིང་ལ་ཡང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་རིང་བསྲེལ་ཅན་གྱི་མཆོད་རྟེན་བྱེ་བ་བཞེངས། དེ་ནས་ག་ད་གར་ཤོར་ད། མི་བསགས་པ་ཅན་ཟེར་མ་རེད་པས། དེ་འདྲ་ཞིག་རེད། མི་ག་ན་བསོད་ནམས་ཆེན་པོ་བསགས་ཡོད་པ་དེ་འདྲ་ཞིག་རེད། ཡིན་ན་ཡང་འཆི་ཁ་ལ་དེ་ལ་འཆི་ཁའི་གནས་སྐབས་ལ་ག་རེ་བྱས་པ་རེད་ཟེར་ན། འཆི་ཁའི་གནས་སྐབས་ལ་ཡ་ད་ཁོང་སྙུང་བསྡད་པའི་འདྲ་སྙུང་བསྡད་པའི་སྐབས་ལ་ཡ་ཨ་ནི་དེ་གཡོག་མོ་ཅིག་ཟེར་མ་རེད། བྲན་མོ་གཡོག་མོ་ཅིག་གིས། ད་ཁ་ཤས་ཟེར་ན་ནི་རླུང་གཡབ་རེད་ཟེར་གི་འདུག་ཁ་ཤས་ཟེར་ན་ནི་དུག་རེད་ཟེར་གི་འདུག་གང་ལྟར་ཡང་ཅིག་རྒྱལ་པོའི་དབུ་ལ་ཕོག་སོང་རེད། ད་ཕལ་ཆེར་གཡོག་མོ་དེ་ཉིན་མཚན་མེད་པར་འདུག་རླུང་གཡབ་རེ་གཡབ། ཨ་ནི་ཅིག་དུག་འདྲ་ཟིན་དུས་ད་དཀའ་ལས་ཁག་སོང་མེད་འགྲོ། གཉིད་ཁུག་སོང་མེད་འགྲོ། ད་ཧ་གོ་མ་རེད་པ། ད་ག་རེ་བྱས་ཡིན་ན་ད་གང་ལྟར་དེ་རྒྱལ་པོའི་དབུ་ལ་ཕོག་སོང་རེད། རྒྱལ་པོའི་དབུ་ལ་ཕོག་སོང་དུས་ཙང་ང་དངོས་གནས་རྒྱལ་པོ་ཐམས་ཅད་ཀྱིས་བཀུར་བསྡད་པའི་རྒྱལ་པོ་ཅིག་ཡིན་པ་ལ་ད་འཆི་བའི་གནས་སྐབས་ལ་གཡོག་མོ་འདི་ཚོས་ང་ལ་བརྙས་བཅོས་བྱེད་ཀྱི་འདུག་བསམ་ནས། དེ་ནས་ཁོང་ཁྲོ་ཆེན་པོ་སྐྱེས་ནས་ཤི་སོང་དུས། ཨ་ནི་ཀླུ་ལ་སྐྱེས་སོང་རེད། སྦྲུལ་གདུག་པ་ཅན་ཅིག་ལ་སྐྱེས་སོང་རེད་ཟེར་སྐད་ཆ་ཡོད། ད་སྦྲུལ་གདུག་པ་ཅན་ད་མ་རེད། ད་གང་ལྟར་ཀླུ་གི་རིགས་ལ་སྐྱེས་སོང་རེད། སྦྲུལ་ཅིག་ལ་སྐྱེས་སོང་རེད། དེ་འདྲས་ཀྱི་ལོ་རྒྱུས་བཤད་ཡ་ཡོད་རེད། ན་ད་དེ་རིང་ཡིན་དུས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས། ནམ་རྒྱུན་མི་འཆི་ཁ་མའི་དྲུང་དུ་ཁོ་རང་གི་དད་པ་ཡོད་སའི་དད་པ་ཡོད་པའི་བླ་མ་དང་། དེ་འདྲས་མ་གཏོགས་པའི་ཡང་ཁོ་རང་གི་དད་པ་མེད་པའི་བླ་མ་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན་ཁོང་ཁྲོ་སྐྱེ་བའི་གི་མི་དེ་འདྲས་ཡོད་པ་ཡིན་ན་དེ་ཚོ་བས་ཁྲིད་བཏང་གི་ཡོད་མ་རེད། དེ་འདྲས་ཀྱི་སྐད་ཆ་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་སྤྱིར་བཏང་སོ་སོའི་མི་ཚེའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་ལས་ཤུགས་ཆེན་པོ་བསགས་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཡང་འཆི་ཁའི་གི་མཚམས་སྦྱོར་དེ་གི་ཁོ་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། སྤྱིར་བཏང་མི་ཡང་མི་དགེ་བ་ཅིག་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་འཆི་ཁའི་གནས་སྐབས་འཆི་ཁའི་མཚམས་སྦྱོར་འཆི་ཁ་མའི་གནས་སྐབས་ལ་ཡང་ཁོ་རང་འགྱོད་བཤགས་དྲག་པོ་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཁོ་རང་དེ་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། དེའི་གི་སྟོབས་ལ་བརྟེན་ནས་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ཡང་ཁོ་འགྱུར་བ་འགྲོ་ཡ་ཡོད་དེ་བ། ད་དེ་ཡིན་དུས་ཙང་དེ་ཡང་མཁྱེན་དགོས་ཞིག་ཡིན་ས་རེད། Now, within our human lives, we do various different things. There are many different acts that we do. But among all of them, the intention and the preparations, the intention and the actions that we have at the time of death are especially strong. And so for this reason, you may be someone who normally acts virtuously, only acts virtuously, but if at the moment of death, if you have an angry mind arise at the moment of death, that can function as the condition for you being reborn in the lower realms. It's like the story of the Dharma king Ashoka. Ashoka was a Dharma king who was prophesied by the Buddha. He was said to live maybe 100 years after the Buddha. There are different accounts of it, but we'll just say he lived about a century after the Buddha. And he was a great king who'd done many things for the teachings. He had made a million different stupas, or 10 million stupas, that were all filled, that all had relics of the Buddha in them. He had a great amount of merit. And yet, at the time of his death, he was sick, and he was lying in bed, and there was a slave, a female slave, who was cooling him with a fan, and the slave struck him on the head with a fan. Maybe she got tired and fell asleep, and the fan fell down or something. At any rate, the king woke up and thought, Attendant. The attendant, so the attendant dropped the fan on his head, and the king thought, "Here I am, I am the king of all kings, the emperor of emperors, and yet even this attendant is disrespecting me at the time of death." And because of this thought, he was born as a type of Naga, so maybe as a type of Naga or as a type of snake. And it is all because of the thought he had at the time of death. And so this is the reason why, when people are dying, the custom is that we only allow lamas for whom they feel faith to be in to see them. We don't allow lamas for whom they lack faith or people who would provoke them to anger. They're not allowed in. That is the reason why that is. And likewise, there are also many people who accumulate a lot of bad karma. But at the time of death, even though they've accumulated bad karma, if at the time of death they feel a great regret and confess them, then that can affect and change their situation. So this is something that we need to understand. ད་ཡིན་ན་ཡང་འཆི་ཁའི་མཚམས་སྦྱོར་དེ་ཤུགས་ཆེན་པོ་རེད་འདུག་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་ད་ལྟ་གང་བྱས་ན་འགྲིག་ས་རེད། ད་འཆི་ཁའི་གནས་སྐབས་ལ་ད་བསམ་བློ་བཏང་ཐུབ་ན་ད་འགྱུར་བ་བཏང་ཐུབ་ན་འགྲིག་གི་འདུག་བསམ་བསམ་རེད། དེ་འདྲ་བྱས་ན་ད་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་རེད་པ། ད་དེ་འཆི་ཁའི་གནས་སྐབས་ལ་དེ་འདྲ་ཅིག་བསམ་བློ་བཏང་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད་མེད་ཧ་གོ་མ་རེད་ད། དེ་འཆི་ཁའི་གནས་སྐབས་ལ་ན་ཚ་སྡུག་བསྔལ་མང་པོ་ཡོད་རེད། དེ་གནས་སྐབས་ཀྱི་རྐྱེན་མང་པོ་ལ་བརྟེན་ནས་དེ་ནས་ཅིག་འཆི་ཁའི་མཚམས་སྦྱོར་ཡག་པོ་བྱེད་ཐུབ་མིན་ཟེར་ཡ་དེ་ཐེ་ཚོམ་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བལྟས་ན་མ་ཤི་ན་མ་ཤི་ན་དགའ་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་གང་ལྟར་ཚེ་སྒྲུབ་དེ་ཚོ་ཚེ་བསྲིང་བའི་ཐབས་དེ་ཚོ་བྱས་ནས་ད་ཚེ་བསྲིང་བའི་ཐབས། ཐུན་མོང་དང་ཐུན་མོང་མ་ཡིན་པའི་ཚེ་བསྲིང་བའི་ཐབས་མང་པོ་ཡོད་རེད། སྤྱིར་བཏང་ང་རང་ཚོ་ནི་ནམ་རྒྱུན་ཅིག་ཟས་དང་སྤྱོད་ལམ་བོད་སྨན་ནང་ལ་གསུངས་པ་ཡིན་ན་ད་ཟས་དང་སྤྱོད་ལམ་ལྷག་པར་དུ་ཟས་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ས་རེད། བོད་སྨན་གྱི་ནང་ལ་གསུངས་པ་དེ་བྱས་ན་ཟས་དེ་ང་རང་ཚོ་ཁ་ལག་ཟ་ཁ་ཟས་དེ་ལ་ཡ་དེ་སྨན་གྱི་འདུ་ཤེས་བཞག་དགོས་རེད། ཁ་ཟས་ལ་སྨན་གྱི་འདུ་ཤེས་བཞག་དགོས་རེད་མ་གཏོགས་ཁ་ཟས་ཁ་ལག་འདུ་ཤེས་བརྒྱབ་ནས་པས་ཕག་པའི་ལྟོ་ཟ་བ་ནང་བཞིན་བྱས་ནས་ཆོབ་ཆོབ་ཆོབ་ཆོབ་ཆོབ་ཟས་བཞག་ན་དེ་ནི་གཟུགས་པོར་གནོད་ཀྱི་ཡོད་རེད། སྨན་གྱི་འདུ་ཤེས་བྱས་ནས་སྨན་ཟེར་ཡ་དེ། སྨན་པས་ཀྱིས་རིལ་བུ་ག་ཚོད་ཟ་དགོས་རེད་ཟེར་ན་དེ་ཏག་ཏག་ཏག་ཏག་ཟ་དགོས་རེད་མ་གཏོགས་དེ་ལས་མང་བ་མ་ཡིན་པ་དེ་ལས་ཉུང་བ་མ་ཡིན་པ་ཟ་གི་ཡོད་རེད་པ། དེ་ནང་བཞིན་གྱི་ཁ་ལག་ཟ་ཡ་དེ་སྨན་ནང་བཞིན་བསམ་བཏང་ནས་སྨན་ཅིག་རེད་བསམ་པ་དེ་འདྲ་བྱས་ནས་བྱས་དང་ཨ་ནི་སྤྱོད་ལམ་ཟ་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ས་རེད། སྤྱོད་ལམ་ལྷག་པར་དུ་ང་ཚོ་དགེ་འདུན་པའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་ཅིག་ག་རེ་རེད། སྤྱོད་ལམ་ཅིག་ལུས་རྩལ་རྩེ་ཡ་ལ་སོགས་པ་དང་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ཅིག་འཕྲོད་བསྟེན་བྱ་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཞེ་དྲག་ཡིན་པ་འདྲ། དེ་འདྲའི་བྱས་བྱས་གང་ལྟར་ཚེ་བསྲིང་བའི་ཐབས་ལ་ཡང་འབད་པ་ཡིན་ན་ཏན་ཏན་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་རེད། ད་དེ་ཕྱིའི་རྐྱེན་རེད། ད་ནང་གི་རྐྱེན་ཅིག་བསམ་པ་གུ་ཡངས་པོ་བྱ་ཡ་དང་། ཅིག་ད་ག་ནང་བཞིན་གོང་དུ་གསུངས་པ་ནང་བཞིན་གྱི་ཅིག་སྲོག་གཅོད་པའི་གི་ཅིག་ སྲོག་གཅོད་པའི་གི་སྡོམ་པ་ལེན་ཡ་ལ་སོགས་པ། འོ་ད་དེ་འདྲས་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཏན་ཏན་ཅིག་ཕྱི་དེ་འདྲ་བའི་ཕྱི་དང་ནང་གི་མཐུན་རྐྱེན་ཚང་མ་ཚང་བ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཏན་ཏན་ཚེ་རིང་བ་ལ་ཕན་ཐོགས་ཡོང་གི་རེད་བསམ་དྲན་གྱི་ཡོད། མདོར་ན་མི་ཁ་ཤས་ཅིག་ག་རེ་དྲན་གྱི་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། ཏོག་ཙམ་ཅིག་དཀའ་ངལ་འདྲ་བྱུང་བའི་སྐབས་ལ་ཡ། ད་ཏོག་ཙམ་དཀའ་ངལ་མ་རེད། ད་དཀའ་ངལ་འདྲ་བྱུང་བའི་སྐབས་ལ་ཡ། ད་དཀའ་ངལ་གྱིས་ཡིད་སུན་ནས་བསམ་པ་རེད་པས། ད་དཔེ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་བྱུང་། ད་ལྟ་མྱུར་དུ་ཤི་སོང་ན་དགའ་ས་རེད་བསམ་པ་རེད་པ། དེ་འདྲ་ཅིག་གིས་དྲན་ནས་ཕར་ཤི་བ་ཤོག་ཟེར་ཕར་སྨོན་ལམ་རྒྱབ་བཞག་ཡོང་གི་འདུག་བ། དེ་ཡག་པོ་ཡོད་མ་རེད། སྲོག་རང་ཤི་རྒྱབ་ཡ་ད་ཡག་པོ་མེད་པ་བཤད་མ་དགོས་པ། ཤི་བ་ཤོག་སྨོན་ལམ་རྒྱག་དེ་ཡག་པོ་ཡོད་མ་རེད། ག་རེ་རེད་ཟེར་ན་ཚེ་འདི་ཡི་སྡུག་བསྔལ་ཙམ་ལ་མ་བཟོད་ན། ཚེ་རབས་ཕྱི་མ་གི་སྡུག་བསྔལ་དེ་ནི་མུ་མཐའ་མེད་པ་དེ་ག་འདྲས་བཟོད་ཐུབ་རེད། དེ་རིང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས། ཚེ་རབས་ཕྱི་མ་ལ་ཡ་ཅིག་སོ་སོ་ལ་ཡ་ཅིག་དངོས་གནས་ཡག་པོ་ཡོང་ཡ་འདྲ་པོ་ཅིག་གི་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་གདེང་ཚོད་འདྲ་པོ་ཅིག་མེད་པ་ཡིན་པ་ཡིན་ན། གང་བྱུང་མང་བྱུང་ལ་དེ་ནི་དཔེ་ག་རེ་ཟེར་དེ་ཤི་བ་ཤོག་ད་ན་ཤོག་ཤི་བ་ཤོག་ཟེར་དེ་འདྲ་སྨོན་ལམ་བརྒྱབ་པ་ཡིན་ན་ཡག་པོ་ཡོད་མ་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་དེ་ལས་སྤྱོད་འཇུག་ནང་ལ་གསུངས་པ་ནང་བཞིན་སེམས་ཅན་འདི་དག་ཐམས་ཅད་ཚེ་ཡང་དཔག་མེད་རིང་བར་ཤོག་གསུངས་པ་ནང་བཞིན་གྱི། དེ་ཡང་རྟག་ཏུ་བདེ་བས་འཚོ་གྱུར་ནས། འཆི་བའི་སྒྲ་ཡང་གྲག་མ་གྱུར་གསུངས་པ་ནང་བཞིན་དེ་འདྲའི་སྨོན་ལམ་ཡག་པོ་བརྒྱབ། དེ་འདྲའི་བྱས་པ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡག་པོ་ཡོད་རེད། ད་དེ་རེད། ད་ང་རང་གཉིས་དངོས་གནས་དེ་རིང་ཐེབས་ཆག་ཚར། On the other hand, you must not think to yourself, "Ah, I can change everything at the time of death. I can do whatever I want now. I can go, doesn't matter now. I can do what I want now 'cause I can change my mind at the time of death." But that's not at all the case. You really don't know what you're going to be able to do at the time of death and what it'll be like at the time of death. So even though the power of the mind at the moment of death is really strong, you don't know whether you'll be able to control your mind at that time. And so at that point, it's actually much better not to die. It's better to do things to prolong this life that we can. Actually, in Tibetan medicine, we talk about two factors, and these factors are food and our use of our body. So for food, what it means here is that we need to think of food as medicine. Normally, we don't really think of food as medicine. If we just think of food as something that we're eating, and then it's the same as pigs eating, and there's no point to that. But we should instead think of it like medicine. With medicine, then you take exactly the number of pills, the correct dosage as described by the doctor. You don't take more, you don't take fewer, you take exactly the same, the amount that the doctor prescribes. And it's the same with food. You should think of it like medicine and take what you need. Then also in terms of what we do with the body, for us in the Sangha in particular, it's very important for us to think about exercise and to maintain our bodily health. And so these are the external things that we can do to extend our life. These are the external conditions. There are also the internal conditions, and these are, as I mentioned before, these are giving up killing and so forth. And so when we have both the external and the internal conditions, then it will help us to be able to live a long life. Now, there are also sometimes situations where people get into a difficult situation. They have a hard time. They're having a very difficult situation. They might think to themselves, "Oh, it'd be better off if I dead. I'd be better off dead." And so they make the aspiration, "May I die." But actually, you should not make this aspiration. There's no need to mention that suicide is bad. Just making the aspiration, "May I die," is also harmful. And the reason is that if we are unable to bear the suffering of this life, then how will we be able to bear the unlimited suffering that will come in future lives? So this is the reason why we should do everything we can to extend this life and to have a good life, and we should make aspirations that things go well in the future life. And it is bad to make the aspiration to have the idea that one should die. It's like Shantideva says in the aspiration from the way of the Bodhisattva. May I have a long life in good health. May I have all the great enjoyments and live for eons, and may I also be free of illness.